רבותי, ראש חודש אלול, גייט זיך נעמען תשובה טון, און ס'איז כדאי תשובה צו טון, דארף מען ווערן א נביא, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין די הקדמה, די תכלית איז צו ווערן א נביא, און כדי צו ווערן א נביא, האבן אונז געלערנט אז מ'דארף האבן גוטע מידות, וואס דאס מיינט, מ'וועט באלד פארשטיין פונקטליך וואס ס'מיינט, און כדי צו האבן גוטע מידות, דארף מען לערנען וואס א מענטש איז. ווייל אנדערש קען מען נישט פארשטיין וואס מיינט גוטע מידות, אזוי איז מער ווייניגער די מהלך, ממילא האלט מען עס ביי די ערשטע פרק, וואס אין די ערשטע פרק שטייט וואס א מענטש איז, און בעיסד אויף דאס גייען אונז פארשטיין, בעיסד אויף וואס א מענטש איז גייען אונז פארשטיין די ענין פון מידות טובות, אויב מ'וועט קענען פארשטיין ארבעטן אויף די מידות טובות, נאכדעם וועט מען קענען פארשטיין די נעקסט לעוועל וואס דאס איז מעלת השכל, וואס דאס איז די ענין פון נבואה. שטימט? שטימט קאוהערענט ווי אונז האלטן? פיין. סאו אונז האבן געלערנט לעצטע מאל וועגן אביסל מער פרטות וועגן דאס פארוואס כדי צו ווערן א האבן גוטע מידות דארף מען האבן וויסן די ידיעה פון וואס דער רמב"ם רופט חלקי הנפש וואס ער זאגט אין די ערשטע הערה אז זענען נישט עכט חלקי הנפש נאר זענען עכט פעולות הנפש. ווייל חלק איז נישט קיין גוטע ווארט פאר אלל קיינדס אוו מעטאפיזיקל ריזענס. און מען דארף וויסן אויב דאס איז נוגע לענין מידות טובות, איך מיין אז נישט, איך מיין אז ס'איז נוגע לענין ידיעת האמת, לענין מעטאפיזיקס, איך גלייב נישט אז ס'מאכט א חילוק מוסר'דיג צי די חלקים מיינען פעולות, עקסטערע זאכן אדער נישט. אבער דער רמב"ם ברענגט עס ווייל ער האט ליב צו זאגן זאכן וואס זענען אמת, נישט ווייל א יעדע זאך איז נוגע למעשה. איך קען ליינען, איי שוד דזשאסט בי די פירסט פרק. לעטס דו לעטס דו וואס איט איז. ליין אינעווייניג. איך האלט דא, יא דא, דא. איך האלט דא. די זעלבע, עס איז, זעט אויס אנדערש, די זעלבע. ווער ווער שרייבט די תוכן האב איך געשריבן. אהא, תוכן דער. די אותיות האט דער רמב"ם געשריבן. די ערשטע פרק, ביי די וועי די העדער, די העדער וואס שטייט דא בהפרק הראשון בנפש אדם וכוחותיה, דאס איז אויך די רמב"ם'ס העדער. די רמב"ם האט געשריבן העדערס פאר די פרקים און ער האט. פארט פון די רמב"ם'ס ביוטי, ער זאגט אונז אויך וואס ער גייט זאגן. אז דאס רעדט זיך וועגן די נפש האדם און די פארשידענע כוחות וואס זענען דא אין די נפש האדם. איך גיי ליינען סטרעיט די רמב"ם און און וועסט פארשטיין די סדר הדברים. אבער איך האב געזאגט נאר געזאגט פארוואס אונז זענען אנגעקומען דא. ס'שטייט דא, וויסן זאלסטו, כי נפש האדם נפש אחת, א מענטש האט, וועל ער זאגט נישט אז א מענטש האט, דעט וואלד בי וויערד, ווייל א מענטש איז, א מענטש האט נישט. אויב זאל זאגן א מענטש האט, וועסטו טראכטן ווער איז דער מענטש וואס האט. סאו א מענטש איז, אדער אין אנדערע ווערטער די נפש פון די אדם איז איינס, איז איין זאך. אבער ולה, זי האט, די נפש, פעולות רבות חלוקות, פארשידענע אנדערע זאכן וואס זי טוט. אנדערע חלק פעולות, זי טוט פארשידענע זאכן, א מענטש טוט פארשידענע זאכן. ווען איך זאג א נפש אדם מיין איך דאך סך הכל די טועכץ טוט פארשידענע זאכן, אמת? ווייל וואס מיינט, וואס איז די חילוק פון גוף און נפש? די חילוק איז חומר וצורה, וויטש אר די סעים טינג, רייט? סאו עס איז נישט אזוי ווי מען טראכט אז ס'איז דא א נשמה מיט א גוף, עס זענען צוויי זאכן, זיי שלאגן זיך, דאס איז אין סעלף פארט אוו דיס מיסטעיק וואס ער גייט זאגן, אז מענטשן מיינען אז ס'איז דא א גאנצע סאך פארטס, אזוי ווי אונז לערנען אין חדר, אקעי, עס איז דא דיין גוף, ס'איז דא דיין נשמה, דאס איז נישט וויאזוי די רמב"ם טראכט, נישט וויאזוי אריסטו טראכט. פארוואס? ווייל נפש אדם נפש אחת. נפש איז די טייטש טוען, אין אנדערע ווערטער, איף יו וואלד אימעדזשין, דזשאסט טו בי קלעיר, עפעס וואס איז נישט נפש אדם, דארפסטו טראכטן פון עטליעסט פון א טויטע גוף וואס איז נישט אפילו א גוף. א טויטע גוף טוט נישט גארנישט, סאו ס'איז נישט אפילו א מענטש. ס'איז אמאל געווען א מענטש. די ריזן פארוואס מ'לייגט א גוף פון א מענטש אין קבר איז נאר ווייל ער איז אמאל געווען א מענטש, אבער ער איז מער נישט קיין מענטש, ער איז נישט אפילו די גוף פון א מענטש. מעיק סענס? די גוף פון א מענטש איז נאר ווען ער לעבט. ווייל וואס מיינט א מענטש? א מענטש מיינט אזא סארט זאך וואס עסט, און טוט, און לויפט, און גייט, און זעט, און טראכט, און פילט, וכו' וכו'. דאס מיינט מענטש. א שטיקל פלייש איז נישט קיין מענטש. כדי ער זאל קענען לעבן, ער לעבט מיט די, רייט, ס'איז א גוף של אדם, סאו די גוף און די נשמה זענען דא די זעלבע זאך. א לעבעדיגער מענטש איז א גוף וואס האט א נשמה, א גוף מיט א נשמה, אדער וואס אונז רופן א חומר מיט א צורה, וואס דער רמב"ם רופט עכט נשמה, נפש שכלית איז נאך א זאך, אבער די טוהן, סאו נפש איז דזשאסט א ווארד ווען ווי וואנט טו טאלק אבאוט א פערסאן עז א דואינג טינג. יו קען סעי די ווארד ליווינג, ווייל לעבן און טוהן איז מיינט די זעלבע זאך, רייט? טויט מיינט איך טוה נישט, כ'בין פעסיוו, און לעבן מיינט איך טוה. סאו ווען איך זאג נפש אדם מיין איך די טועכץ פון די מענטש. פאר דעם איז עקשעלי אביסל קאמפליקעיטעד ווען ער זאגט אז ס'איז דא איין נפש מיט אסאך פעולות. באט על כל פנים, פאר דעם קען מען עס רופן עקטשעלי עקסטערע פעולות. יא לאמיר מאכן דאס. אבער איך וויל נאר קלאר מאכן אז ווען איז וואס מיינט ווען אונז זאגן. כ'וויל נאר קלאר מאכן וואס איך מיין ווען איך זאג נפש האדם, זאלסט נישט אנהייבן צו טראכטן פון עפעס א בוגי מאנסטער, פון עפעס א זאך וואס מ'קען נאר זעהן אין קבלה ספרים אדער עפעס. נפש האדם מיינט פשוט די מענטש. א מענטש טוט פארשידענע זאכן, אקעי? סאו, איים טרייענג טו מעיק עווריטינג עקסטרימלי סימפל. נישט אז זאלסט מיך זאגן אז עס איז נישט דא נאך זאכן, איך וויל נאר מ'זאל וויסן וואס מ'רעדט וועגן, נישט ווערן קאנפיוזד. יעצט, פון דעם האב איך געלייגט דא אן אז דאס איז אן הערת אגב, ווייל דאס איז נישט די עקטשועל פלאו אוו די פרק, די רמב ם האט זיך דא דערמאנט, הגם אונז זאגן אז די רמב ם אלעמאל גייט אויף א מורא'דיגן סדר, נישט אלעמאל גייט ער אויף אזא מורא'דיגע סדר, בפרט אין מפרשים משניות, אסאך מאל דערמאנט ער זיך זאכן וואס זענען אים וויכטיג, און ער געבט זיי א זאג אינמיטן, ס'קען זיין אז ס'איז וויכטיג פאר אנדערע ריזענס, באט איים פריטי שור דעט פאר די פלאו אוו דיס פרק, פאר די נושא אוו דיס פרק, איטס נאט אימפארטענט, דעטס וויי ריעלי ווי שוד סקיפ איט, באט היינט לערן איך על הסדר, איך וויל נאר זאלסט זעהן די פרק. איז מילא זאגט דער רמב ם, זאלסט וויסן קלאר, יקרעו, קצת הפעול, קצת איז דא חלק אמאל מענטשן אדער אמאל רופט מען די פעולות נפשות. ווען יו טינק אבאוט איט, איט מעיקס סענס, ביקאוז וויי דאז איט מעיק סענס, דזשאסט טו אנדערסטענד, דער רמב ם וואס וויל דא זאגן הייסט, ווען איך זאג דיך אז ס'דא א מענטש, א מענטש האט פארשידענע פעולות, ער טוט פארשידענע זאכן, און סון ווער גאנא סי ווי האו טו דיווייד דיס טינגס אין א סיריעס וועי, מ'קען נישט סתם זאגן א מענטש טוט טויזענט זאכן, רייט? ער עסט און ער טרינקט און ער שלאפט און ער רעדט פאליטיק און ער רעדט לשון הרע און ער לערנט גמרא און ער לערנט רמב ם און ער לערנט תוספות און ער טוט זייער א מיליאן זאכן, רייט? רמב ם גייט אין די ענד זאגן אז א מענטש טוט נאר בערך זעקס זאכן. ווי קען פיגור אוט די נאמבער עקזעקטלי, באט אפאר זאכן, ווייניגער ווי צען. ער טוט אפאר זאכן. דאס וואס ער רופט עכט פעולות, פאר דעם איז עס אביסל מער קאמפליקעיטעד ווי איך זאג, אבער קודם ווען איך זאג א מענטש טוט אסאך זאכן, און איך מיין ער טוט אנדערע סאך מינע זאכן, רייט? סאו, קענסט שוין אביסל פארשטיין אז איך טו אסאך מינע זאכן, רייט? ס'דא איין סארט זאך וואס איז א גאנצע קעטעגארי פון זאכן וואס איך טו, וואס דאס הייסט די זעלבע זאך ווי איך לעב, ביי די וועי. טו און לעב, וואס דא מיינט די זעלבע זאך. ווען איך זאג א מענטש לעבט, מיין איך ער טוט דאס. וואס טוט ער? און איך פרעג דיך וואס מיינט אז א מענטש לעבט? קען איך דיך ענטפערן פארשידענע תירוצים. און דאס לעבן מיינט איך אז ער האט א נפש, רייט? נפש איז וואט ווי מין א ליווינג פערסאן, ס'איז די זעלבע זאך. פאר דעם ווען איך וויל זאגן די לעבעדיגקייט פון די מענטש, זאג איך די נפש פון די מענטש. דזשאסט זאלסטו וויסן אז איך רעד פון א לעבעדיגע מענטש, א טועדיגע מענטש, נישט א שלאפעדיגע טויטע מענטש. אבער וואס טוט ער? איך קען דיך זאגן פארשידענע זאכן, און אונז גייען באלד זען די ליסט, די רמב ם גייט געבן די ליסט, און היז ריעלי גאוינג בעקווארדס, היז ריעלי טאלקינג אבאוט וואט איט איז ביפאר די ליסט. ער געבן די ליסט, ער עסט, און ער וואקסט, און ער פילט, און ער זעט. און ער רוקט זיך און ער טראכט, אלע מיני סארט זאכן, און פון יעדע קעטעגארי פון זאכן קען מען אויב מען וויל רופן א גאנצע סארט טועכץ, רייט? ווייל דאס וואס איך עס, און דורכן עסן וואקס איך, איז דא א גאנצע פראסעס פון עסן וואס דאס איז א גאנצע לעבן פון א מענטש, רייט? א מענטש וואס טוט דאס נישט לעבט זיכער נישט, אמת? א מענטש וואס זיין עסן פארט ארבעט נישט, וויט אלל די סיסטעמס דעט דער אר, רייט? דערס א לאט אוו דעם, באט לעבט ער נישט, רייט? לעבט נישט, פארוואס נישט? דו קענסט אזא מענטש? מיט IVF מיט. יא, מען רעדט נישט פון עסן, וועגן דעם ווען איך זאג ווען דעטס וויי איי טאלד יו ווען איי סעי עסן, עסן איז נאר איין, עקזעקטלי, איז נאר איין פרט פון יענע סארט טוהן, די סארט לעבן, פאר דעם זאג איך די סארט לעבן, וואס ס'מיינט אז אז דער מענטש לעבט, די סארט לעבן, ער איז טויט מיינט עס אז זיין גוף איז טויט, דאס וואס אונז רופן געווענליך אז די גוף איז טויט, דאס לעבט ער נישט, רייט? סאו דאס איז איין סארט זאך וואס אונז קען רופן לעבן, יעצט איז דא נאך א זאך, א מענטש אויכעט, איך וויל דאס זאגן באופן הכי פשוט זאלסט פארשטיין. פון וואס מען רעדט. נאך א זאך איז אז א מענטש האט פערסעפשאן, רייט? ער קען זעהן, ער האט סענסעס, ער קען סענסן, ער קען פילן, זעהן, הערן, אזוי ווייטער, רייט? נאו, אויב א מענטש טוט דאס נישט, איז ער טויט? יש מאין. א מענטש איז א וועדזשטעבל, בעיסיקלי, האט נישט קיין שום פילינג, קיין שום סענסעס, אין סאם סענס איז ער לעבעדיג, אין סאם סענס איז ער נישט לעבעדיג, אמת? ער קען נישט עסן אויך נישט. לאמיר זאגן, איך זאג ער קען נישט עסן מיט זיין מויל, באט ער קען עסן מיט א IV, מיט עפעס א מאשין. לאמיר שוין זאגן, אקעי, ביסט גערעכט, נארמאלערהייט קען ער נישט עסן אויך נישט. אבער לאמיר שוין זאגן, איך וויל נאר מסביר זיין אז די סארט לעבן פון פילן, פון זען, פון פערסעפשאן, איז נאך א גאנצע לעבן. קענסט עס רופן א גאנצע נאך א נפש אויב דו ווילסט. ביקאז איטס אנאדער האול טינג דעט איט מיענס, איף איי עסק יו וואט דאס איט מין דעט א פערסאן איז אלייוו, איט קאוד מין דעט היז דעט היז ברעט, דעט היז הארט, אלל דיס טינגס ווארק. עס קען אויך מיינען אז זיינע סענסעס ארבעטן, ווייל יעדער איינער פארשטייט אז לאמיר שוין זאגן אז ער קען, ווייסט וואס, לאמיר זאגן ס'איז דא א מופת, ער קען עסן, סאם האו ער קען עסן, אלעס ארבעט, נאר ער ווייסט ער קען נישט זען, ער איז בלינד און טויב און וכו' וכו', רייט? פארשטייסטו אליינס אז ער איז נישט עכט לעבעדיג. ס'מאכט סענס אויך צו זאגן אז ער איז טויט, רייט? אגב, ער איז נישט טויט. סאו ס'דא צוויי מינים, סאו ס'דא צוויי עקסטערע מינינגס, דער ווערי סעפערעט, דער ווערי דיפרענט, דער מינינג פון א מענטש לעבט, א מענטש טוט, איז צוויי מינינגס, דאס אז ער לעבט אין איין לעוול, דאס אז ער לעבט אין זעהן און פילן, דאס איז נאך א סארט לעבן. ס'דא צוויי סארט זאכן וואס איז שם משותף כאילו, ס'דא צוויי סארט זאכן וואס מיינט אז א מענטש לעבט, אין אנדערע ווערטער צוויי סארט זאכן וואס מיינט אז א מענטש האט א נפש. צוויי סארט זאכן וואס א מענטש איז, א לעבעדיגע מענטש איז, רייט? דאס שוין קענסטו, מאכט סענס צו זאגן אז דאס איז צוויי נפשות. איך קען דיך זאגן אפילו א דריטע זאך, רייט? אז ער טראכט עפעס אזוי, אדער האט מער עמאושענס, רייט? אנאדער האול טינג. איף סאמאן דאזענט האוו עני עמאושענס ענד דאזענט טינק איז הי איז הי אלייוו? מעיבי נאט, מעיבי יעס. אפשר די גערער רבי זאגט אז יא, ווייל דאס איז וואס ער וויל מ'זאל זיין. יא. ער וויל זיין אן עמאושענס? יא. עמאושענס איז יצר הרע. נאר עמאושענס וואס. ער וויל נישט האבן קיינעם, קיינעם איז נישט עמאושענס איז צו דעינדזשערעס פאר אים. ס'זאל זיין א מאשין, ס'זאל ארבעטן און שוין. אויב איינער האט צופיל עמאושענס געבט מען אים א דראג. עולם התיקון וועט אזוי אויסקומען. אה דאס מיינסטו. אקעי בקיצור, יא דאס איז נישט. וואס האט עס מיט עמאושענס? ניין ס'איז אויך עמאושענס דאס איז. אקעי בקיצור. כ'ווייס איך מאך ליצנות. כ'דארף דאך מאכן ליצנות אויך. ווייל איך בין א מענטש וואס האט אויך די פארט. עניוועיס דו פארשטייסט אליינס אז דאס איז נאך א סארט איים טרייענג טו געט טו דעטס וואי איט מעיקס סענס טו טאלק אבאוט איט עז אנאדער נפש זאלסט וויסן אז מענטשן רעדן די רמב"ם קוואוט דא איינער ווען אז מענטשן רעדן אזוי אז ס'דא פארשידענע נפשות א מענטש איז נישט נאר איין מענטש אין תניא שטייט אז א מענטש איז צוויי זאכן פארוואס זאגט די תניא אז א מענטש איז צוויי זאכן רייט ווייל דאס שטייט אין זוהר געדענקסט תניא? תניא זאגט א מענטש איז צוויי נפשות א נפש אלוקית א נפש בהמית פארוואס זאגט ער דאס? ווייל בעיסיקלי פאר דיס ריזען, ווייל ער זאגט, קוק א מענטש טוט, וואס וואס ס'מיינט פאר א מענטש צו לעבן, מיינט צוויי, עטליעסט צוויי, דא האבן אונז דריי, און די תניא איז מיסינג וואן, און דיס שיעור איז נאט טו ארגיו וויט די תניא, באט ס'איז געווען א אנדערע שמועס. על כל פנים דו קענסט פארשטיין אז די וואס ס'מיינט פאר דיך צו טון, וואס ס'מיינט פאר דיך צו לעבן, איז צוויי אנדערע טאטעלי אנדערע זאכן, ס'האט נישט קיין שייכות, די עסן און די ליב האבן און די טראכטן און די וואס מ'רופט עבודת השם אין סאם ריעל וועי, רייט? אויב מ'זאגט עבודת השם מיינט צו עסן געוויסע זאכן דעמאלטס נישט. אויב עבודת השם מיינט צו טראכטן סארטן סארט טאטס און סארט פילינגס פון א אנדערע סארט, סאו וואס האט דאס צו טון? סאו ס'האט עפעס צו טון, באט ס'מאכט סענס צו רעדן וועגן דעם ווי צוויי אנדערע סארט לעבנס, ס'קען זיין איינער וואס איז כאילו נאר דאס, ס'קען זיין איינער וואס איז נאר דאס, ס'קען זיין נישט אינגאנצן נאר די נפש, כאילו די העכערע נפש, באט קענסט רעדן פון ביידע אלס א עקסטערע סארט לעבן, ס'קען זיכער זיין די נידריגע און די העכערע כאילו, ס'קען זיין זיכער זיין, סאו דאס איז נאך א נפש. און ס'מאכט סענס, פאר דעם זאגט דער רמב"ם איז דא מענטשן וואס רופן די פעולות נפשות, ויחשב בעבור זה, און ביי דעם טראכט ער, שיש לאדם נפשות רבות, כמו שחושבים הרופאים, ס'איז דא פארשידענע מענטשן וואס טראכטן אז א מענטש האט אסאך נפשות, אזוי ווי ווער טראכט אזוי? די דאקטוירים, האסט געהערט פון די דאקטוירים? די דאקטוירים טראכטן אזוי. די רמב"ם וואס נאט א פען אוו דאקטערס, הי וואס א דאקטער און הי וואס נאט א פען אוו דאקטערס. דאקטוירים טראכטן אז א מענטש האט פארשידענע נפשות, וואט דאס איט מין? יואלי וואס איז וואס האבן דאקטערס שלעכטס געטון? עד שפתח ראש הרופאים, ס'איז דא די העד רופא, הוז נעים וואס? הו איז די העד רופא? ראש הפילוסופים ווייסטו ווער ס'איז? אוו קאורס. אה וועל, אין רמב"ם איטס אריסטאטל, איט קוד בי סאקרעטיס אר פלעטא. אקעי, און ווער איז ראש הרופאים? אבן סינה? געלען, אבן סינה האט געשריבן זייער שיין אסאך אויף דאקטעריי אלסא איטס טרו. באט געלען, גאלינוס, גאלינוס, ער איז די ראש הרופאים. קענסט זאגן היפאקראטעס איף יו וואנט, באט פראבעבלי די רמב"ם מינס געלען, הנקרא גאלינוס אין אויף יווניש און אויף עברית. דאקטוירים זענען געליגן אין דעם אין נפשות? אה, זייער גוט. סאו די דאקטוירים האבן אין זייער ספר האט געעפנט פתח ראש הרופאים ואמר, ס'הייסט ער האט געעפנט א ספר, די פירסט טינג הי סעד, הי סטארטעד היז בוק, שהנפשות שלוש, אז מענטש האט דריי נפשות, טבעית, טבעית מיינט נעטשרעל, אין אנדערע ווערטער וואס אונז רופן יעצט באופן כללי די וואס עסט און שלאפט און אזוי ווייטער, נישט עקזעקטלי יא, וחיונית, און א חיות'דיגע, דאס וואס האט פילינגס, ונפשית מיינט וואס טראכט, מער ווייניגער, דאס פונקטליך וויאזוי צו טיילן עס, אבער דאס איז מער ווייניגער וואס דער ראש הרופאים האט געטראכט, און דער רמב"ם איז נישט קיין פען פון די ראש הרופאים, פארוואס? וואס איז די פראבלעם מיט א רופא? קאוז דאקטערס אר סייענטיסטס, און דעי ווער דען ארעדי. זענען מענטשן וואס האלטן זיך זייער קלוג, וואס זיי ווייסן זייער אסאך פון ווי די וועלט ארבעט, וויאזוי די גוף ארבעט, און אזוי ווייטער, באט זענען זייער שוואכע פילאסאפן, לפי די שיטת הרמב"ם עטליעסט. קאוז איטס ווערי הארד איף יו איף יו ווארק אלל דעי אן לייק עקט פיזיקל טינגס און קאנקריט טינגס אויף דאקטעריי אויף וואס איז די רפואה פאר עסן צופיל פיצא, וואס איז די רפואה פאר עסן צו ווייניג פיצא און אזוי ווייטער, לעבסט דאך אין א וועלט פון פיצא, פון הארץ, לעבער, קידניס, אלס פיצאס, רייט? ענד עס איז זייער שווער פאר דיך צו כאפן יסודות מופשטים, רייט? אויב איך זאג דיך א פשוטע זאך, אז קוק, דא דא צוויי אנדערע זאכן, סאו, און יעדע זאך מוז האבן עפעס א כח וואס מאכט עס, דאס וואס רופן די נפש, די כח הפעולה, די יצירה, אדער די כח הפעולה, אדער אפשר א עקסטערע כח, אזוי ווי די בעטערי, די כח וואס מאכט עס, די ענערדזשי, סאו עס איז דא דריי אנדערע. און כאילו דער רופא הייבט זיך אן צו אימעדזשינען, העי, טראכט אריין וואס ער הייבט אן צו טראכטן אויב אזוי. וואס הייבט ער אן צו טראכטן ווען ער טראכט אז ס'דא דריי נפשות? אלל קיינד אוו פאני טינגס, די רמב"ם גייט זאגן אין די ענד פון די שטיקל אז וועגן דעם טראכטן זיי דברים מוזרים מאוד. איי קען טעל יו סאם אוו דעם. למשל, אויב איך האב דריי נפשות עטליעסט, סאו קען זיין אז היינט מיין נפש איז דא און מיין רוח איז אין קאליפארניע בכלל, און די אנדערע חלק איז, און די אנדערע נפש איז בכלל אין הימל, איך ווייס וואו. אדער קען זיין אז א שטיקל פון מיין נפש איז אריינגעגאנגען אין דיך, און יעצט האבן זיך געטוישט. קאוז דערס אלל דיס פיסעס ראנינג אראונד, כאילו זיי קוקן אויף עס באופן מגושם, לויט ווי די רמב"ם קוקט עס אן, און זיי טאנצט ארום, און אפשר האט ער מגולגל געווארן, איין חלק איז מגולגל געווארן אין דעם, איין חלק איז מגולגל געווארן אין יענעם, איך ווייס וואס, אלע מיני אזעלכע פאני זאכן. אין אנדערע ווערטער, לאמיר פארשטיין קלאר וואס איז. סייענטיסטס עגריען צו די דריי. האנדרעט סייענטיסטס דאונט אגרי, דאונט אגרי וויט די קאנצעפט אוו נפש יוזשעלי, סאו די האול קוועשאן דאזענט איווען בעגין. וואס מיינט נפש? ניין, אוו קאורס נאט, ווייל וואס הייסט דאקטוירים? דאקטוירים בתור די חכמת הדאקטעריי רעדט נישט פון רעדט נישט פון די כוחות וואס מאכן זאכן, זיי רעדן נאר פון די סיסטעמס וואס ארבעטן כאילו זיי ארבעטן פאר זיך אליינס, ער רעדט קיינמאל נישט אפילו דזשינס איז דזשאסט א פעקט, איז דזשאסט א טינג, ער רעדט נישט פון די פון עפעס א זאך וואס איז ריספאנסיבל אויף די ארגענעזעישן, וואס ער מאכט די הייער לעוועל, איך נישט יעצט. סייקאלעדזשיסט אלסא נאט, נאו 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 דאקטערס, די היינטיגע סייענס איז הייבט זיך נישט אפילו אן צו האבן די פראבלעם, ס'האט א אנדערע פראבלעם, ס'איז א ענליכע פראבלעם צו וואס די רמב"ם רעדט, אבער די רמב"ם'ס פראבלעם וואס ער האט איז אז דער דאקטער וויבאלד ער טראכט אביסל אזוי ווי די היינטיגע דאקטער, אין אנדערע ווערטער באופן מגושם, ווען מען זאגט אים שוין יא אז ס'דא א נפש טראכט ער אז ס'איז עפעס אזוי ווי א זאך, דער היינטיגע דאקטער ווייל ער איז קלוגער פון יענער דאקטער טראכט ער אז ס'איז נישטא קיין נפש בכלל. ענד דיס איז עגעין די סעים אישו איז וויט הים אז ער האט נישט קיין קלארע מעטאפיזיקס. אבער אונז זענען נישט יעצט רעדן רעדן נישט יעצט וועגן די היינטיגע תורה און איי קענט קליערלי טאלק אבאוט איט רייט נאו. נאר נאר צו פארשטיין וואס גאלינוס האט געזאגט. גאלינוס האט געזאגט כפשוטו אז א מענטש ווען ער זאגט נפש מיינט ער זאגן די בעטערי, עפעס אזוי ווי די בעטערי. אויב ס'דא א מענטש א סיסטעם וואס ארבעט מוז דאך האבן א בעטערי וואס מאכט עס, א לייף סעפערעט פראם דעט כאילו וואס מאכט עס. און וויבאלד ס'דא מער ווי איין סארט לייף רייט? ס'דא אסאך זאכן, יעדע איינס דארף האבן איין נפש. און מ'קען אים אמת'דיג פרעגן אויב עס זאל זיין צוואנציג נפשות, זאל א מענטש אויך ער מאכט און אויך ער עסט און אויך ער טרינקט, סאו יעדע זאך זאל זיין א נפש, אפשר טאקע איז דא טויזענט, דריי איז נאר א כלל, כ'ווייס נישט. פעלט נישט אויס צו זאגן טויזענט, דריי פעלט אמאל צו זאגן. פארוואס פונקט דריי פעלט יא אויס? נפשות. אגעין, דאס פעלט נאר אויס ווייל אונז האבן א געוויסע אנדערסטענדינג פון וואס ס'מיינט די אלע זאכן, אבער אויב דו פארשטייסט נישט, זאגסט סתם יעדע זאך וואס א מענטש טוט דארף זיין נאך א נפש, קענסטו זאגן טויזענטער פון זיי. די עיקר פרט, די עיקר זאך וואס די רמב"ם איז מחולק, ס'הייסט ער זאגט אז איך זאג אז ס'איז נישט פעולות נאר חלקים, ס'איז נישט חלקים, נישט נפשות, נאר פארטס פון איין נפש, און פארטס איז אלסא נאט א קארעקט ווארד, די ריעל ווארד, די מאסט פרעסייז ווארד וואלד בי פעולות, דיפרענט עקשאנס דעט די סעים טינג דאז, און זיי, און די ערגסטע נוסח וועט זיין נפשות אז ס'איז דריי אנדערע זאכן וואס טוהן אנדערע זאכן, רייט? איז איז די טייטש אז די חוסר הבנה איז נישט עכט אזוי קלאר וואס איז די פארוואס טאקע וויאזוי וויאזוי די רמב"ם וועט מסביר זיין אז ס'איז דא איין נפש וואס האט פארשידענע פעולות. רייט? אין סאם סענס איז עס איין זאך וואס טוט פארשידענע אנדערע זאכן, אויב אויב די גאנצע זאך די הגדרה איז וואס ס'טוט דעמאלטס איז עס יא דריי זאכן. רייט? מוזט פארשטיין אז ער וויל דא זאגן אז ס'איז דא עפעס א טיפערע לעוול, עפעס א מער עבסטרעקט לעוול, וואס דארט איז עס איין זאך, הגם ס'טוט פארשידענע זאכן. און דאס דאס איז א זאך וואס ער איז נישט מסביר דא, סאו איך ווייס נישט אויב איך דארף עס מסביר זיין ווייל דער רמב"ם האט עס נישט מסביר געווען. אבער די עיקר נפקא מינה וואס ער וויל דא זאגן איז זאלסט נישט מאכן די טעות צו מיינען אז מ'קען עס צוטיילן. דעטס די מעין אימפארטענט פארט. אין אדער ווארדס, יו קענט פיינד דאס וואס איך זאג דיך אז ס'דא דריי חלקים, ס'דא א חלק הצומח, חלק הבהמי, חלק החיוני וכו', מיינט נישט אז מ'קען טרעפן איינס אן די צווייטע. עס קען נישט גיין אין וואלד און טרעפן די נפש החיונית פון יצחק שפעציעל דארט. זיי האבן יא געטראכט אז מ'קען. זיי האבן בפירוש געהאלטן אז מ'קען, און אלע מקובלים האלטן עד היום הזה אז מ'קען. און אלע פון די אלע פלעטאניסטן אין א סערטען סענס האלטן אז מ'קען. סאו ס'איז אוודאי האבן זיי געהאלטן אז מ'קען. דאס איז די עקזעקט מחלוקת. ווייל א מענטש לעבט קען איין קען א נפש אוועקגיין פון אים? ווייל ער לעבט, נאך ער איז געשטארבן, אלל אוו דיס טינגס, יא. איי מין, די ברעין קען דיי. אויב זענען אנדערע חלקים, קען ער אוועקגיין. ווען די ברעין דייס, די חיונית דייס. אימאשענעל. מעיבי, באט דען דעטס אדער קוועסטשענס. וואס האלט עס, ניין? מ'קען עס צעטיילן אזוי ווי, אין אנדערע ווערטער, כ'ליין וואס ער זאגט. מ'קען עס צעטיילן פונקט אזוי ווי איך קענסט אפהאקן, אפשר וועסטו שטארבן, איך ווייס נישט, אבער פונקט אזוי ווי דו קענסט אפהאקן א מענטש'ס האנט און עס לייגן דא און לייגן זיין פיס דארט, קענסטו אפהאקן די שטיקל נפש און לייגן איינס דא און איינס דארט. זיי ווייסן פון איינעם וואס איז געשען? יא, דערס סאטש סטאריס, אוו קאורס, דערס אלוועיס סטאריס. א דיבוק אין א. יא, א דיבוק, כ'ווייס, וכדומה. ס'איז אלע מיני אזעלכע מעשות, אלע מיני אזעלכע אמונות. יא. סאו אגעין, טבעית מיינט, חיונית מיינט אימאשענעל. איים גאנא, יא יא, מער ווייניגער, באט ווער גאנא געט טו וואט איט מינס אקארדינג טו די רמב"ם, ווייל ער ברענגט נאך יענע שיטה, די רמב"ם גייט נישט עקזעקטלי מיט די חלוקה, באט מ'גייט נאר יעצט, וואס ער איז מסביר נאר דא איז ווען איך זאג אז ס'דא פארשידענע פעולות זאלסטו נישט מיינען וועגן דעם אז ס'דא נפשות, דאונט בי מגשם דיס, דאונט סטארט טינקינג אז מ'קען אנהייבן צו טרעפן איינס דא און איינס דארט, און מ'קען עס צעטיילן, און מ'קען מגולגל ווערן און מעובר ווערן און אזוי ווייטער, מיין נישט דאס, און איט אלסא מינס סאמטינג דיפער וויטש מינס איף יו טינק אבאוט איט אין די וועי, ווייל אונז גייען דאך רעדן וועגן דעם אביסל שפעטער, אסאך מאל רעדן וועגן כאילו וועגן א מחלוקת צווישן צוויי כוחות הנפש, רייט? דעטס א לאט אוו טעארי דעט מעני פיפל העוו אוו מוסר, אוו דעט איטס א מחלוקת, ענד דעט טעארי דאזענט ריעלי ווארק אקארדינג טו דיס שיטה, ווייל ס'איז איין נפש וואס טוט פארשידענע פעולות, ס'איז אפשר קראנק אויב עס איז צוקריגט, אבער די רמב"ם גייט קיינמאל נישט יעצט פארציילן א מעשה פון צוויי נפשות וואס קריגן זיך, נישט אזוי ווי די תניא וואס למשל האט א צוויי נפשות וואס קריגן זיך איבער א שטאט, דאס איז די תניא'ס מעשה, יענע מעשה שטימט אויכעט. מ'קען זיך מתווכח זיין אין פרטים, באט אין בגסות און באופן רחב און ווען מ'רעדט פון דרויסן, ס'מאכט נישט סענס צו זאגן יענע מעשה אויב אונז טראכטן אז נפש אדם נפש אחת וואס האט פארשידענע פעולות. דו קענסט, אין אדער ווארדס, די רמב ם, די תניא זאגט מ'זאל הרג'ענען די נפש הבהמית, ס'זאל זיין ליבא בעחילו בקרבי, עפעס אזעלכע זאכן, דעט דאזענט מעיק עני סענס אין די רמב ם'ס אנדערסטענדינג, ווייל ס'איז נישט עפעס א נפש מ'דארף הרג'ענען, ס'דא פעולות, זיי דארפן טון די ריכטיגע זאך, נישט צופיל נישט צו ווייניג, וכו', אבער עס איז נישט עפעס א מחלוקת פון צוויי נפשות, דאזענט העוו דיס דיס וועי אוו טינקינג אבאוט איט. אקעי, אבער דאס איז די עיקר, די עיקר זאך, סאו, מען רופן עס אמאל נפשות, און ממילא מאכן מענטשן מיסטעיקס, און נאו, דזשאסט זאלסט אנדערסטענדן עברי טייטש וואס ער זאגט, אמאל. לאמיר נאכאמאל חזר'ן וואס ער זאגט. א מענטש האט איין נפש וואס טוט פארשידענע פעולות. מאכט זיך אמאל אז אפילו איך, זאגט דער רמב ם, אפילו איינער וואס ווייסט אמת'דיג וועט עס רופן נפשות, ענד איי עקספלעינד יו וויי, קאוז ריעלי אין סאם סענס איט איז נפשות, דזשאסט אין אנאדער סענס איט איזנט. און וועגן דעם, ווייל איך האב געזאגט די ווארט נפשות, איך האב געזאגט צוויי נפשות, בורא נפשות רבות, יא, נישט דאס. ווייל איך האב געזאגט אז ס'דא נפשות, וועט קומען איינער און מיינען אז ס'איז טאקע דא דריי, אזוי ווי די דאקטוירים האבן געמאכט די טעות וואס מ'האט נישט פארשטאנען. ער זאגט אז אינם מתכוין בעלמא חלקם. רייט, אבער איך מיין נישט דאס. זאג נאר עס. ער זאגט אז דער רמב ם זאגט די דאקטוירים האבן נישט געמיינט. ניין, די דאקטוירים האבן יא געמיינט, ווען ער זאגט אינם מתכוין מיינט ער די פילאסאפן האבן נישט געמיינט, נאכדעם זאגט ער די נעקסטע שטיקל ופעמים, סאו די ווארט נפשות מיינט נישט אסאך נפשות, דעטס א מיסטעיק, ענד דיס ווארד, דזשאסט טו בי קלעיר, סאו דערס טרי ווארדס העיר דעט ווער טאלקינג אבאוט, וואן איז פעולות, וואן איז נפשות, און די טוירד איז חלקים, אדער כוחות. די פירסט ווארד די רמב ם סעיז איז די קארעקט ווארד, פעולות, דאס איז די בעסטע ווארט. וואס איז דאס אנדערש פון כוחות? פעולות מיינט מיינט ווען איך זאג די ווארט פעולה, ס'איז נישט עכט א, באט וועסט שוין זען וואס איז אנדערש. ווען איך זאג די ווארט פעולה פארשטייסטו אז איך אזוי ווי ס'איז דא איין מענטש, איין נפש, וואס ער טוט פארשידענע זאכן. נישט פארטס וואס טוען. ווען איך זאג די ווארט נפשות מיינסטו גלייך אז ס'איז דריי, פון דעם דאס איז נישט קיין גוטע ווארט, סאו מ'זאל עס נישט נוצן. די רמב ם גייט נישט נוצן קיינמאל די ווארט צוויי נפשות. הגם מ'קען עס זאגן און נישט מיינען. אדער מ'קען עס זאגן און נישט מיינען, אבער דא מסביר דאס איז די ערגסטע ווארט. וואס איז די מיטלסטיגע ווארט? וואס מען איז מער רמב ם אליינס נוצט סאמטיימס, וועיר דיד הי יוז איט פאר עקזעמפל, אין די העדער אוו דיס פרק בנפש אדם וכוחותיה, איט דאזענט סעי בנפש אדם ופעולותיה, רייט? ענד דערס מאר קאמפליקעישאנס וויי ווי האוו טו סעי פעולות, וויי ווי סעי כוחות נאט אנלי פעולות, באט וויל געט טו דיס אין א סעקאנד. אבער דאס איז ופעמים יקראו כוחות אדער חלקים, צוויי נאך ווערטער, אמאל רופט מען זיי כוחות אדער חלקים, עד שיאמר חלקי הנפש, מען קען זאגן חלקי הנפש, וזה השם, די ווארט, די נאמען כוחות אדער חלקים. בעיקר ווארט חלקים לכאורה, השתמשו בו הפילוסופים הרבה, די פילוסופים, אווער פרענדס, רימעמבער רופאים אר אווער ענעמיס, ווי העיט רופאים, רופאים אר פיפל דעט אלוועיס טינק דעי אנדערסטענד מאר דען דעי דו, ביקאוז דעי נאו סאמטינג ענד דעי טינק דעי אנדערסטענד דיפער טינגס דעט נאט ריעלי אין דעיר קיינד אוו טאטס. פילוסופים זענען אונזערע פרענדס, פילוסופים מיינט פרענדס פון די חכמים, רייט? פרענדס פון די חכמה, סאו זיי זענען פרענדס. און. די ווארט, די ווארט חלקים נוצן יא די פילאסאפן אסאך. אבער זאלסט נישט מאכן קיין טעות וועגן דעם. אין דעם ווארט קען מען אויך טועה זיין. סאו איים גאוינג טו יוז איט, ענד דערס א ריזען וויי איים גאוינג טו יוז איט. באט לעט מי עקספלעין די דיפרענס, די ריעל דיפרענס צווישן די ווארט חלקים און די ווארט פעולות. פארוואס חלקים מיינט נישט אזוי ווי נפש. פארוואס? ואינם מתכוין, זיי מיינען נישט די פילאסאפן ווען זיי זאגן חלקים באומרם חלקי, שהיא מתחלקת כהחלק הגופות. זיי מיינען נישט אז מ'קען עס צעטיילן. סאו ווען איך זאג פארטס קען עס מיינען צוויי זאכן. מען זאל טינק אבאוט פארטס, ווען די ווארט פארטס אדער די ווארט חלקים קען מיינען אסאך מינינגס, אבער עטליסט צוויי מינינגס קען, אנדערע מינינגס קען עס האבן, און מען דארף געדענקען אז איך מיין איין מינינג און נישט די אנדערע. איין מינינג איז אזוי ווי א גוף, עווערי באדי, עוועריטינג דעטס דעפיינד עז א באדי, און און וועגן ווען מען טראכט, וואס איז טייטש א באדי האט פארטס, עווערי באדי העז פארטס, האסט געוואוסט? אז ס'האט א לענג מיט א ברייט מיט א הויכקייט, סאו ס'האט אפילו מ'קען נישט, דארפסט אפשר א מעסער עס צו שניידן, עס איז זייער שטארק צוזאמגעלייגט, עס איז שווער עס צו שניידן, דעטס א דיפרענט קוועשאן, באט עטליסט אין בעצם, מ'קען עס צושניידן, כהחלק הגופות, הגופות מיינט נישט ספעסיפיק גופים, גופים, גופים באשר הם, עני באדי, עניטינג דעטס מעיד אוט אוו, עני באדי איז מעיד אוט אוו פארטס כאילו, הגם ס'איז איין שטיקל אייזן, ווי איז די פארטס? וואס הייסט ווי איז די פארטס? דא איז די אויבן און דא איז די אונטן, דארט איז א טו פארטס, רייט? דא איז די רעכטע זייט דא איז די לינקע זייט, ס'האט שוין פיר פארטס, דא איז די, ס'האט טויזענטער פארטס, בקיצור, מ'קען עס צוטיילן ווי אזוי מ'וויל, ס'האט פול מיט פארטס, מ'קען עס צוטיילן, מ'קען לייגן, צו מ'קען, צו מ'קען פיזיקלי, טעקניקלי, דאס איז נאך א שאלה, באט מ'קען, בעצם ס'איז געמאכט פון אנדערע פארטס, רייט, דאס איז דאס חלק הגופות, רייט, דאס קען מען טון נאר פאר גופים, דער רמב ם זאגט אין יסודי התורה, און איף יו טינק אבאוט איט, עניטינג דעטס נאט א גוף קענט בי דיוויידעד אין דעט וועי, רייט? עני טאט, עני קאנצעפט, וויאזוי צוטיילט מען עס? רבי חיים בריסקער האט אויס אסאך עוסק געווען צו טיילן קאנצעפטס, רייט? ס'איז צוויי דינים. סאו וואס מיינט עס? אז ער האט גענומען א שטיקל דין, איין שטיקל דא און איין שטיקל דארט? ניין. א מעטאפיזיקל דיסקאשען. רייט, סאו מיינט אז ער האט געוויזן אז די איידיע איז בעצם צוזאמגעשטעלט פון צוויי איידיעס. און מ'קען זיי צוזאמשטעלן און מ'קען זיי אויך צונעמען. יא? מאכן אנאליסיס. רייט? וואס? א גוף מוז נישט זיין אזוי. א גוף קען נישט זיין אזוי. איך וויל דיר זאגן א אינטערעסאנטע זאך. א גוף איז סיי ווייניגער קאנעקטעד און סיי מער, און סיי ווייניגער, איז סיי מער ספליטעבל, סיי מער צוטיילעבל ווי א, ווי א רוחניות'דיגע זאך, ווי א קאנצעפט, און אויך ווייניגער צוטיילעבל. דו ווייסט פארוואס? אינטערעסאנטע זאך צו באמערקן. אז ווען ווען רבי חיים בריסקער האט צוטיילט א צוויי קאנצעפטס, דען יעצט די צוויי קאנצעפטס זענען אינגאנצן צוויי אנדערע זאכן. קען אויך האבן א דריטע קאנצעפט וואס קאנעקט זיי. אין די הלכה, ווי טרעפן זיי זיך? געווענליך אין רבי חיים בריסקער'ס הלכות טרעפן זיך די צוויי קאנצעפטס אין א גוף, נישט אין א נפש. יו וויל טינק אבאוט איט, יו וויל סי. מיין איך צו זאגן, אין מצוות תפילין איז דא צוויי דינים. ס'דא א דין וואס לייגן תפילין און תפילין, תפילין אז תפילין זאלן זיך האבן ווערן געלייגט. כ'מיין סאמטינג לייק דעט, יא? אלל קיינד אוו טינגס לייק דיס, רייט? ווי טרעפן זיי זיך? אין די איידיע פון זיי זענען צוויי אנדערע איידיעס, האבן נישט קיין טראפ שייכות. איינס איז אז מ'זאל לייגן תפילין, איינס איז תפילין זאלן האבן זיך ווערן געלייגט. ס'איז מיט די זעלבע ווערטער, אבער די איידיע איז, זייער ענליכע ווערטער עטליעסט, באט די איידיע איז לקרוב זה אל זה. ס'איז כרחוק מזרח ממערב. מזרח און מערב זענען נישט אזוי ווייט ווי די איידיע, ווייל מזרח און מערב אין די ענד אוו די דעי זענען זייטן פון איין גוף, פון איין גרויסן וועלט, כ'ווייס ס'איז אסאך אויף די זייט, באט זיי זענען בעצם פארט פון איין זאך, זיי זענען נישט אזוי צעטיילט. מה שאין כן איידיעס זענען משונה'דיג ווייט צעטיילט. זיי טאטעלי נאו שייכות, זיי רעדן בכלל נישט איינער מיטן צווייטן. ווי רעדן זיי? סאמטיימס רעדן זיי נאר ווען זיי טרעפן זיך אין איין גוף. אויף די מצוה פעולה פון הנחת תפילין חל געווען ביידע פון די זאכן, סאמטיימס האבן זיי זיך געטראפן. אבער פאר דעם זאגט דער רמב"ם אין יסודי התורה, און עס איז איינע פון זיינע גרויסע יסודות פון מעטאפיזיקס, אז ווען מען רעדט פון מלאכים, פון דברים רוחניים, פון עניטינג וואס איז נישט קיין גוף, סאו וואט מעיקס איט סעפערעיט, וואט, מ'קען, ס'קען נישט זיין צוויי פון איין מלאך, האסט באמערקט? דאס איז איין יוצא מן הכלל, איין חילוק פון דעם, רייט? אחדות. ווען יו טינק אבאוט איט, דער'ס אלסא מאר אחדות און אלסא מאר פירוד, דעטס וויי איטס קאמפליקעיטעד, און איי דזשאסט וואנט יו טו, ס'איז סתם א מעטאפיזישע יסוד, ס'איז נישט ממש וואס ס'שטייט דא, רייט? ווייל סיי מצד אחד, דו זאלסט פארשטיין דאס, מצד אחד, ווען איך זאג דיך אז א זאך איז א איז א יסוד רוחני, איז א יסוד, רוחני איז א בעד ווארד, רייט? יסוד שכלי, רייט? זאג איך דיך אז ס'איז איינס, נאר דא איינס פון זיי, רייט? קאוז האו מעני נאמבער וואנס אר דעיר? ס'איז נאר דא איינער פון זיי. אויך צוויי איז נאר דא איינס פון זיי. יעדע קאנצעפט, א נאמבער, לאמיר זאגן א נאמבער איז א קאנצעפט, יעדע קאנצעפט איז נאר דא איינס פון זיי. בענקלעך, ווי סאך בענקלעך זענען דא? זייער אסאך. יעדע מאל וואס מ'נעמט נאך א שטיקל אייזן און מ'מאכט פון אים א בענקל איז עס נאך איינס. די איידיע בענקל איז נאר דא איינס, אויב ס'איז דא אן איידיע. אבער בענקלעך קען זיין זייער אסאך. קאוז ווי קען דיווייד דעם וואט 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 אר די בענקלעך דיוויידעד ביי ביי דעיר באדיס ביי וואט דעיר מעיד אוט אוו רייט? מה שאין כן איידיע איז נאר דא איינס, ווען איינער זאגט דיך א למדן איז נישט איינער וואס עוסק אין די תפילין איז עוסק אין די איידיע פון תפילין, עס איז נאר דא איין איידיע פון תפילין רייט? אלע לומדים אין די וועלט זענען עוסק אין די זעלבע זאך, אין די זעלבע איין איידיע פון תפילין, וועל סאם אוו דעם האוו די ראנג איידיע סאו דעיר עוסק אין נאטינג, באט די וואנס דעט נאו די ריעל איידיע עוסק אין די זעלבע רייט? סאו מצד מצד דאס איז די עולם השכל איז אסאך מער. מען קען עס רופן עולם מער מאוחד, איטס מאר וואן, מאר יוניפייד, ס'איז לעס דיווייד, דיוויזיבל, ס'איז דא ווייניגער פון זיי, רייט? ס'איז דא ווייניגער איידיעס ווי ס'איז דא זאכן, האסט באמערקט? דעטס וויי די ניוזפעיפער פרינטס א ניו ניוזפעיפער עווערי דעי, ענד די ריעל חכמים אנלי פרינט א בוק עווערי יער, ענד די ריעל חכמים אנלי פרינט א בוק עווערי דעקעיד, ענד די ריעל ריעל חכמים אנלי פרינט א בוק וואנס אין דעיר לייף, ענד די איווען ביגער חכמים נעווער פרינט א בוק קאוז דעיר וועיטינג פאר א ביגער חכם טו קאם ענד רייט די וואן בוק. ווייל די עכטע איידיעס זענען דא ווייניגער, ס'איז דא ווייניגער גוטע איידיעס ווי שלעכטע איידיעס, און ווייניגער איידיעס בכלל ווי שטותים. ווייל יעדן טאג וואס די פרעזידענט זאגט נאך א דזשאוק איז נאך א נייעס, אבער ער איז די זעלבע פרעזידענט און די זעלבע איידיע בעצם זאגט ער א גאנצע צייט, נאט איווען ניוז. רייט. דערס לעס, דעטס וויי, ביי די וועי דיס איז אלסא די ריזען וויי דערס לעס חכמים דען טיפשים. איטס נאט א בעד טינג. מיר זעהן די רמב"ם זאגט אז אז ס'מוז זיין אזוי, ס'דא ווייניגער, פארוואס פארוואס איז נישט יעדער איינער א חכם? נו. ווייל ס'איז נאר דא איין חכם עניוועיס. ווייל אין חכמה איז טאקע נאר דא איינס, מער ווי איינס. עניוועיס. אקעי. די רמב"ם, הי דאז סעי דיס טעארי, איטס הארד טו עקספלעין האו די קאוזעל סיסטעם ווארקס, באט איטס סעד, די רמב"ם זאגט די טעאריע, נישט די רמב"ם, אנדערע זאגן די טעאריע, פון דעם איז דא ווייניגער חכמים, ווייל חכמה איז איינס, חכמה איז איינס אין די סענס ס'איז ווייניגער, סאו ס'איז, באט די ווייניגער איז א בעסערע זאך, ס'איז נישט א ערגערע זאך, רייט? קאז איטס יוניפייד, ס'איז איין זאך, ס'איז נישט א צובראכעלט, מ'קען עס נישט צוברעכן. לעטס קאווער, נו. רייט, און צווייטן זאך, באט מצד שני, איך וויל נאר זאגן, מצד שני איז עס פארקערט. דארפסט געדענקען אז מצד שני איז פארקערט. אז די חכמה, ווען איך צעטייל צוויי זאכן אין די לאדזשיקל סענס, האב איך זיי אסאך ווייטער גענומען ווי ווען איך צעטייל זיי מיט כחלק הגופות. נאו באט דיס, נאו יו קען סי די נפקא מינה אלסאו העיר. דזשאסט טו אנדערסטענד. ווייל ווען די רמב"ם זאגט אז נפש אחת, מיינט ער נישט נפש אחת אין די פיזיקל סענס, רייט? ס'נישט דא קיין פיזיקל נפש דא, מ'רעדט דאך פון די צורת הנפש, פון די וואס ס'מיינט וואס ס'מיינט צו זיין א מענטש, וואס ס'מיינט צו זיין א לעבעדיגער מענטש, רייט? ס'איז איינס אין וועלכע סענס? אין א זייער א מופשט'דיגע סענס, ס'איז נאר דא איינס פון זיי, רייט? און ס'איז אינגאנצן אנדערש פון א חיה, איי א חיה פיזיקלי זעט אויס זייער ענליך צו א מענטש, אין אסאך זאכן טוט ער די זעלבע, זייער גוט, דאס איז אין די גוף איז עס די זעלבע זאך, ער טוט זייער ענליכע זאכן, אבער די זאך וואס ס'מיינט, די איידיע, איז נאו שייכות, אפילו ס'איז זייער ענליך, אבער אין די ענד וויבאלד ס'איז דא איין חילוק, איז שוין נאו שייכות, איידיע יו אנלי האוו טו פיינד וואן חילוק ביטווין טו איידיעס דעט שוד בי נאו שייכות וואן וויט די אדער. דאס איז א גאנץ אנדערע זאך, סאו יו האוו טו אלוועיס רימעמבער דיס, סאמטיימס פיפל איטס איט סאונדס לייק א פאראדאקס, כאילו א שכל איז סיי מער סעפערעט פראם איטש אדער, און די אדער הענד, אין אדער ווארדס דעטס וויי, איך בין זיך מסביר מיט יעדע זאך איידיעס אין די וועלט, דעטס וויי אלסא די חכמים ווען דעי האוו א פייט דעי האוו ביגער פייטס דען די טיפשים, ביקאוז דערס נאו פשרות אין חכמה. ווען איך האב א מחלוקת מיט דיך וויפיל געלט איך קום דיך און דו קומסט מיך, אונז קענען טרעפן א פשרה ערגעץ אינצווישן. אבער ווען איך זאג אז די איידיע איז אזוי און דו זאגסט די איידיע איז אזוי, דיס טו איידיעס אר עז פאר פראם איטש אדער עז פאסיבל. מ'קען נישט טרעפן א פשרה. פשרה מיינט אונז זענען ביידע נאראנים, ווי דאנט קעיר וואטס גאוינג אן, איז נישט קיין חכמה. חכמה איז נאט ריעלי די עולם הפשרות. חכמה, עולם הפשרות איז א ווערי לאו ווארלד. בלעק ענד ווייט איז די קוועשאן אוו האו יור חכמה ווארקס. באט יעס, אין סאם סענס יעס. אין סאם סענס נישט כפשוטו. באט אין א לא כפשוטו, אלע חכמים זענען בלעק אר ווייט. פאר דעם שטייט אין די גמרא. אזוי האב איך געהערט פון ר' מאטל זילבער אסאך מאל אז כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונוטר כנחש אינו תלמיד חכם. תלמיד חכם סאמטיימס איז א ביג נוקם ונוטר פארוואס? ווייל א פלעינער מענטש ער קעירט נישט און רעדט רעדט תלמיד חכם און ער פייט בתור תלמיד חכם א טייפ פון נארישע מענטש איך נישט אינטערעסאנט. ווען ער קען זיין בשלום מענטשליך דאס איז נאך א לעוועל באט זיין איידיע איז נאו שייכות. אסאך מאל זאג איך דאס יא דו זעסט די רמב"ם זאגט איין זאך און די כ'ווייס א צווייטע ספר זאגט די זעלבע עס סאונד די זעלבע קומט אבער די זעלבע ניין עס האט נישט קיין שייכות ווייל ער מיינט עפעס אינגאנצן אנדערש יא עס איז זייער ענליך באט איטס טאטעלי דיפרענט קאוז אין שכל איז טאטעלי דיפרענט. סאו די שכל אין אנאדער סענס איז מאטש מאר סעפערעיטינג, באט אפטער איט סעפערעיטס, איטש טינגס דעט איט סעפערעיטס איז וואן טינג. דאס איז די חילוק פון פון עולם השכל און עולם הגופים. אקעי, סאו צוריק צו אונזער צוריק צו אונזער טעקסט, וועסטו פארשטיין אז ווען די פילאסאפן זאגן, דזשאסט סאו יו אנדערסטענד וואט איים סעיאינג, ווען די פילאסאפן זאגן חלקי הנפש, מיינען זיי זאכן וואס זענען זייער סעפערעט. ווייל אנדערע פעולות האט נישט קיין שייכות אוו וואן טינג, קאז אן אנאדער לעוועל איטס וואן טינג דעט דיד איט, אר אן אנאדער לעוועל ווי קען אנדערסטענד אז וואן פעולה, דעטס פראבעבלי האו ווי האוו טו עקספלעין איט, באט הי דאזענט עקספלעין איט די רמב"ם. אבער נישט כהתחלק הגופות, ממילא נישט אז דו קענסט טרעפן איין שטיקל דא און א שטיקל דארט, ואמנם הם מונים פעולותיה החלוקות אשר הן לכלל הנפש, כחלקים לכל המחובר מהחלקים ההם, אין סאם סענס פארוואס איז ער חלקים? ווייל ס'איז אמת אז די איין נפש איז צוזאמגעשטעלט מיט וואס ווערט א נפש האדם, ווען דו פרעגסט מיך וואס איז א נפש האדם, א נפש האדם איז א זאך וואס כדי צו זאגן דעפענישן דארפסטו זאגן די אלע חלקים. א נפש האדם איז א נפש וואס איז טבעית צומחת חיות וכו' וואטעווער דעי אר, באט איטס עז וואן טינג נאט עז א באנטש אוו טינגס. וואס עקזעקטלי ס'מיינט די וואן טינג נישט א באנטש אוו טינגס, איי קענט עקספלעין, די רמב"ם דאזענט עקספלעין ענד איי דאנט עקטשעלי נאו די קליערלי די עקספלענעישן, כ'קען כ'האב אסאך איידיעס וואס ס'קען זיין, אבער הונדרעט פראצענט וואס ס'איז יא וואס ס'איז ווייס איך נישט, סאו איי קענט טעל יו. באט איך קען נאר זעהן די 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 קלארע זאך דאס אז. אז ס'איז איין זאך, ס'איז איין פעולה, ס'איז זייער ווייט, אין אדער ווארדס איף יו לוק עט א פערסאן, בתור חכם, בתור יור פיזיקל אייז וויל אנלי סי וואן טינג, כאילו וואן טינג, א חכם וועט זען אסאך זאכן, פעולות חלוקות, ווי קאל עס חלקי הנפש, באט דען ווי עסק דיס חכם, סאו דערס א באנטש אוו פיפל? דען ניין, דעטס א מיסטעיק. דערס נאט א באנטש אוו פיפל, ס'איז נאר דא איין מענטש, ער טוט אסאך זאכן. סאו אונז דארפן פארשטיין עפעס א כללית'דיגע מושג, אזוי ווי ס'דא די מושגים פון וואס א מענטש טוט, אלע חלקים וואס א מענטש טוט, איז דא אויך א מער כללית'דיגע מושג וואס מיינט א מענטש, וואס דער רמב"ם איז נישט מסביר דא וואס ס'איז, באט סאמהאו נאר איין זאך, און ער טוט די אלע זאכן, ער איז צוזאמגעשטעלט, כאילו צוזאמגעשטעלט פון די אלע זאכן, רייט? באט נאט צוזאמגעשטעלט אין די וועי דעט א פיס אוו האוז איז צוזאמגעשטעלט פון א באנטש פון בריקס, צוזאמגעשטעלט אין די וועג וואס, כ'ווייס, אזוי ווי רבי חיים בריסקער סאמטיימס, רייט? איינער וועט זאגן אז כ'ווייס, די איידיע פון שבת איז צוזאמגעשטעלט פון שביתה און פון, נו, וואס איז די אנדערע איידיע פון שבת? כ'ווייס נישט. עניוועיס, נישט טון מלאכות, כ'ווייס זכור ושמור, באט זכור ושמור בדיבור אחד נאמרו, יא? ס'איז די זעלבע זאך, באט כדי עס צו מסביר זיין דו קענסט עס צוטיילן אויף צוויי זאכן און איטס העלפפול, ענד איטש אוו דיס טינגס העז דעיר אוין פארט און העז דעיר אוין מינינג, אבער ס'איז נישט צוויי זאכן. שטימט? עד כאן די קליינע הערה וואס די רמב"ם האט געזאגט, זאלסט נישט מאכן די מיסטעיק. די נעקסטע שטיקל האבן מיר געלערנט לעצטע וואך מער ווייניגער די גאנצע זאך. דאס איז די הקדמה פאר פארוואס מ'דארף וויסן די חלקי הנפש וויטש אר נאט חלקים אין די פיזיקל סענס באט חלקים אין א אין א פילאזאפיקל סענס באט נאט חלקים אין א מאר פילאזאפיקל סענס דעטס די מאסט סימפל וועי דעט איי קען סעי איט. ואתה יודע, סאו קומען צוריק ווי אונז זענען. ואתה יודע, דו ווייסט דאך, וויאזוי ווייסטו? כ'ווייס נישט, יו שוד נאו, האו שוד יו נאו, איי האוו נאו איידיע. כ'האב ליב ווען די רמב"ם זאגט דו ווייסט, וואס הייסט דו ווייסט? האסט ווערט מיך, דו זאגסט מיך יעצט, פארוואס זאגסטו מיך אז איך ווייס? נאו, פראבעבלי הי אסומס דעט יו דו נאו סאמטינג, איי דאנט נאו וואט איט איז עקזעקטלי דעט הי טינקס. מענטשן פלעגן אזוי זאגן. מענטשן זאגן עס יעצט. יעדער איינער ווייסט שטייט אין די גמרא. וואס שטייט אין רמב"ם? וואס איז געשטאנען אין רמב"ם? שטייט אין די גמרא יעדער איינער קען. אקעי, מעיבי. איי טינק דעטס מדויק, יעדע זאך וואס די רמב"ם זאגט איז מדויק, סטאריס ער טייטשט נפש און סאול. יא, נפש און סאול, סעים טינג, באט וואט איי טאלד יו וואט די סאול מיענס. און אויף ענגליש זאגט מען סאול, וואס איז די שאלה? וויאזוי מ'זאל זאגן? ואתה יודע און דו ווייסט. וויאזוי ווייסטו? איך ווייס נישט וויאזוי דו ווייסט. שתקרא מידות, אקעי נאו בעק טו ווער ווי אר, דזשאסט איי טאלד יו דיס האול שטיקל, דעטס וויי איי טאלד יו דיס איז א סייד נאוט, די רמב"ם גאט אינטו היז סייד ליטל סייד נאוט. קום צוריק צו ווי אונז האלטן. לאמיר זיך דערמאנען, ווי האלטן אונז? ווייסן זאלסטו אז דא א מענטש האט אסאך נפש אחת מיט כמה פעולות. און פארוואס זאג איך דיר דאס? ווייל אזוי, ווייל דו ווייסט דאך שוין אז תיקון המידות, אה, יו רימעמבער ווי טאלקט א פיו סעקאנדס אגאו אין די הקדמה האט מען גערעדט אז מ'דארף מאכן תיקון המידות כדי צו ווערן א נביא. תיקון המידות, און וואס מיינט תיקון המידות? הוא. ריפוי הנפש וכוחותיה, אונז האבן געלערנט לעצטע וואך צו רפואה מיינט דווקא ווייל ס'איז קראנק אדער דווקא ס'איז נישט קראנק, ס'דא קלארע לשונות וועגן דעם שפעטער אין פרק איי רימעמבער פ ד ג, וויל געט טו דעט. על כל פנים די ריכטיגע פעולות, די ריכטיגע וועג ווי ס'דארף ארבעטן די נפש, דאס הייסט תיקון המידות. סאו, זייער אינטערעסאנט איז איך דארף דאס א משהו קלאר מאכן. אין אנדערע ווערטער, אין ארדער טו אנדערסטענד וואט איי מין בכלל ביי תיקון המידות, ס'זעט אויס אז רוב פון אונז פארשטייען נישט, ווייל אונז פארשטייען נישט וואס מיינט די נפש וכוחותיה. רייט? און ספעסיפיקלי, מער ספעסיפיקלי, וועסטו קוקן אין די נעקסטע פרק, פרק ב', וועסטו זען אז די העדר פון פרק ב' איז, וואט איז איט? וואט איז די העדר אוו פרק ב'? כ'האב עס נישט ביי מיך, ער האט עס נאר אין זיין, ס'איז דא. העדר פון פרק ב' איז סאמטינג לייק בחלקי הנפש אשר בהם ימצאו המעלות וה. במראה כוחות הנפש בפחיתות החלק אשר בו לא ימצאו המעלות והפחיתות. אה, איז א קאמפליקעיטעד העדר. באט די פוינט אוו די העדר איז, אין וועלכע חלקים פון די נפש זענען דא די ענין פון מידות? קאוז לייק הי איז גאנא קאונט פייוו פארטס אוו די נפש און היז גאוינג טו סעי דעט אנלי טו אוו דעם אר ריעלי רעלעווענט טו אווער שמועס אוו מידות. און וואס וואס דאס די נפקא מינה איז אז כדי אז די גאנצע קאנצעפט וואס בכלל די קאנצעפט פון מידות און תיקון המידות און נאכדעם דא נאך א קאנצעפט פון תיקון השכל וואס איז נישט עכט פארט פון די בוק די גאנצע קאנצעפט אנלי מעיקס סענס איף יו אנדערסטענד א סערטען עספעקט, נאט אלל אוו איט, א סערטען עספעקט אוו איין חלק פון די נפש אדער צוויי חלקים, איינס אדער צוויי חלקים פון דאס וואס אונז רופן די חלקי הנפש. וויטאוט אנדערסטענדינג וויי בכלל איי סעפערעיטעד אין דיס וועי ענד וואט דיס פארט איז, פארשטייסטו נישט בכלל וואס מ'רעדט וועגן תיקון המידות. יעדער איינער זאגט תיקון המידות מיינט זיין שיין און זאגן גוט מארגן, דאס איז נישט וואס ס'מיינט. נישט אזוי ארבעט עס. גייסט פארשטיין וואס צו טון, צו פארשטיין וויאזוי עס ארבעט. מ'ווייסט איין חלק פארשטייט מען פון די רעסט? יא באט נאו, וואט מין די רעסט? יו העוו טו נאו האו איטס סעפערעיטעד בכלל, סאו יו שוד נאו וויי דיס פארט איז נאט, ענד וויי דיס פארט איז יעס, ענד וואט וואט איז די בעיסיק מינינג אוו איטש, ענד דען יו וויל בי עיבל טו אנדערסטענד האו טו האו טו טאלק אבאוט תיקון המידות ענד האו טו דו איט אלסא, וויטש איז די מעין טינג, האו טו דו איט. יו דאנט איווען נאו האו טו דו איט, אזוי ווי מ'זאגט דא א שיעור אמאל, רייט? קענסט נישט אפילו טון, פארשטייסט נישט וואס ער טוט. דער איז א ווערי אימפארטענט טעארי אוו וואט איט איז, און לייק איט סעיז ענד מאר ספעסיפיקלי וועלכע פארט, וואס ס'מיינט, וואס ס'מיינט, וואס דאס א מידה בכלל. און כדי דאס צו פארשטיין. מ'לערנט אויס פאר קליינע קינדער נאז נאז אויגן אויגן. וועל דעטס טו נאו יור באדי. באט יא. פירסט יו האוו טו נאו די באדי, נאכדעם קען מען אנהייבן צו זאגן גיי שלאפן אין צייט. דעטס טו נאו יור באדי, באט יא, איטס נאט ריעלי טו פיינד איט, לייק יו גאנא לוק פאר יור מידה, וואט איז איט, וואט איז דיס בכלל? יו האוו טו נאו וואט איט איז. אלסא, לייק איי סעד לעסט וויק, דער איז אנאדער ריזען, א דיפער ריזען פאר דיס, וויטש איז דעט די וועי ווי גאט טו, ווער האט אונז געזאגט וועלכע מידות זענען גוט און וועלכע מידות זענען שלעכט? ווער האט אונז געזאגט וואס איז גוט און וואס איז שלעכט? דאס לערנען אונז אויכעט פון וואס א מענטש איז. פון די וואס ער איז לערנט מען וואס ער דארף זיין. נישט אזוי ווי דער סקאטישער גוי האט געזאגט אז פון וואס א זאך איז קען מען נישט לערנען וואס מען דארף זיין. אלעס אלעס דא גייט אז פון וואס ס'איז לערנט מען וואס ס'דארף זיין, באט דער רמב"ם זאגט נישט דאס ווייל דער רמב"ם איז נישט עוסק עכט אין הוכחה און פילאסעפי פון מסביר זיין פארוואס זאכן זענען אזוי, באט ער זאגט עס אין א סימפל מער סימפל וועג. און ער גיבט זיין משל פון די דאקטער, רייט? כמו. איך וויל זאגן עפעס וועגן דעם משל, מיר האבן גערעדט לעצטע וואך באריכות וועגן דעם משל און מסביר זיין אלע פארטס פון עס, סאו איך גיי עס נאר ליינען. בקיצור, מ'זאל זיך האלטן קאפ כמו. סאו בקיצור, דו ווייסט דאך אז תיקון המידות איז ריפוי הנפש, רייט? וויטש וויטש מיענס יו קענט ריעלי טאלק אבאוט איט אדערווייז. וכמו, נאו הי איז עדינג אנאדער סטעפ, רייט? סאו איך דארף וויסן והנפש וכוחותיה דזשאסט סאו טו נאו די מינינג, דזשאסט טו, ענד דזשאסט הי אסומס דעט ווי נאו די מינינג אוו דיס, וויטש ווי דאנט ריעלי נאו. שתיקון, דיס ליין, שתיקון המידות הוא ריפוי הנפש וכוחותיה, איז א ליין דעט נידס א לאט אוו הסבר. ענד וואט הי איז עקספלעינינג אין די נעקסט ליין איז נאט די עקספלענעישאן אוו דיס. באט וואס ער עקספלעינט אין די נעקסט ליין איז. ער זאגט דא איז בראט אבאוט ביי די הילינג אוו די סאול. ניין דאס איז שטותים. הואעווער ראוט דיס טרענסלעישאן ווייסט נישט וואס טוט זיך מיט זיך. וויקיפידיע. ס'איז אקעי. יא ווער האט עס געמאכט? פובליק דאמעין. ניין ס'איז נישט בראט אבאוט ביי חס ושלום. ס'איז! ס'איז איידענטיקעל סענס. איידענטיק סענס. קענסט קוקן די אראביש ער האט אראביש אויכעט. אויב האסטו אראביש וועסטו זעהן. דא איז האב איך סתם איי דאנט נאו. דיס איז נאט דיס פארט. יא, איטס איט איז, איטס די סעים טינג. דעטס וואן אימפארטענט סענטענס. ענד די רמב"ם איז גאוינג טו גאו אן טו עקספלעין סאמטינג עלס. און עקספלעין כאילו, אקעי, לעטס אסום דעט איטס רפואה, פארוואס פאר די רפואה דארף איך וויסן וואס ס'איז די זאך בכלל? אין אדער ווארדס, היז קוועשאן איז לייק, אקעי, לעטס דזשאסט מעיק אן אנאלאדזשי טו די באדי. כדי צו מאכן, ס'דא רפואת הגוף. רפואת הגוף, ביי די וועי, דער'ס נאו סאטש טינג עז רפואת הגוף און רפואת הנפש, דאס איז רפואת חלק וואן אוו די נפש און חלק טו אוו די נפש. רפואת הגוף דאזענט עקזיסט, רפואת הגוף וואוד בי וואט א פערסאן אין די אין די אין די פיונערעל האום דאז. דעטס די אנלי טיים ווי פיינד א גוף וויטאוט א נפש. הי יוזעס די ווארד גוף, וואטעווער. הי דאזענט יוז די ווארד גוף. הי עקספלעינס לעיטער וואט הי מינס ביי די ווארד. יא יא ער איז מסביר וואס ער מיינט די ווארט גוף. אפטערווארדס הי סעיז רצון אלהים בגוף האדם. גופות מיענס עניטינג, איי טינק דעט די ווארד גוף איז נאט א גוד ווארד העיר, אגעין איי דאנט האוו די אראביק אין פראנט אוו מי, באט איי וואד איי וואד איי וואד איי וואד אנדערסטענד דעט די ווארד גוף מיענס טינגס. מ'דארף קוקן, איי דאנט נאו איף די ווארד גוף איז עקיורעט העיר, מ'דארף טשעקן. איט קאוד בי דעט גופות איז שוד בי טרענסלעיטעד עז עז סובסטענסעס, עז טינגס, אייטעמס, קאוז אפטערווארדס הי סעיז רצון אלהים בגוף האדם. קאוז היז טרייענג טו מעיק א דזשענעראל ארגומענט, אזוי ווי יעדע זאך וואס מ'וויל אויסטיילן דארף מען וויסן קודם וואס ס'איז באופן כללי און וואס ס'איז די חלקים דערפון. רצון אלהים בגוף האדם, וואס הייסט רצון אלהים בגוף האדם? איי טינק דעט דיס סענטענס אנלי מין מעיקס סענס איף יו אנדערסטענד די ווארד גוף טו סעי די טינגס. וואטעווער טינג יו אר הילינג יו העוו טו נאו וואט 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 דעט באדי איז ענד וואט פארטס איט העז אר וואט דעט טינג איז. אין עני קעיס, די קארעקט, איך זאג נישט, דאס וואס איך זאג איז וואס שטייט בפירוש שפעטער, א רופא, א דאקטאר איז סאמאן דעט הילס די נפש הבהמית, די נפש ה, איז נאט סאמאן דעט הילס די גוף, דעטס נאט וואט א דאקטאר דאז. באט דעטס וואט איים סעינג, הי דידנט, די סעקאנד ליין, די סעקאנד פאראגראף העיר איז נאט דזשאסטיפייאינג פארוואס תיקון המידות איז ריפוי הנפש, דאס איז א בעיסיק פילאסעפי, דעטס וואי איים סעינג ווען הי סעיז אתה יודע, ס'איז נישט אזוי ווי יואלי זאגט אז ער רעדט אזוי, דער רמב"ם רעדט קיינמאל נישט סתם ער רעדט אזוי. דער רמב"ם מיינט צו זאגן איך האב דיר גיי דיך דאס נישט עקספלעינען קאוז יו שוד נאו איט אלרעדי. ענד וואן אוו די טריקס אוו מיי שיעור איז טו ריעד די רמב"ם סאורסעס טו פיינד אוט אלל די טינגס דעט הי אסומס ווי נאו ענד טו טריי טו עקספלעין דעם. קאוז הי דזשאסט סעיז יו נאו איט ענד יו נאו איט מינס איים נאט טעלינג דיס טו יו נאו איים טעלינג יו נאו סאמטינג ניו דעט יו דידענט נאו. ענד איף יו ריעלי מדייק ווערי וועל יו קען אלוועיס פיינד וואט היז סעיאינג דיפרענט פון וואס מ'האט געטראכט און עס מוז נישט זיין אז דו פארשטייסט ליינט אריסטו די גאנצע זאך באט באופן כללי דו ווייסט די איידיע עטליעסט און אונז ווייסן נישט די איידיע אונז ווייסן נישט פון דא וויטש מינס ווי דאנט ריעלי אנדערסטענד וואט היז סעיאינג. איל טריי טו עקספלעין איט עט סאם פוינט, כ'ווייס נישט אויב היינט. אבער איך וויל, לאמיר דורכגיין די, די, דזשאסט טו ריעד די שטיקל, כמו, איך וויל, איך וויל זאגן עפעס וועגן די רופא. כמו שהרופא אשר ירפא הגופות צריך שידע תחילה הגוף, הי נידס טו נאו טו טינגס, וואס איז די גוף באופן כללי און די חלקים, רצון אלהים בגוף האדם, א דאקטער וואס היילט אויס מענטשן, וצריך שידע און טו מאר טינגס דארף ער וויסן, וויטש היז פראבעבלי גאוינג טו נאו אוט אוו דעט סאם האו. אילו דברים יחלאוהו וירחק ממנו וועלכע זאכן מאכן אים קראנק ענד דערפאר דערס אן עקשאן רייט יעס דערס אן ידיעה און עקשאן רייט וואט מעיקס יו וואט הערטס יו וואט מעיקס איט ווארס ענד אר סיק וויטש איז די נעים פאר ווארס אין די באדי רייט סיק איז דזשאסט א נעים פאר ווארס אין די באדי ענד דערפאר עסטו אוועק גיין פון דעם עסט דיך מרחק עסטו נישט טוהן יו וויל דיסטענס יורסעלף פראם דעם ואילו דברים יבריאוהו וועלכע זאכן מאכן דיך בעסער און עסטו עס גיין צו זיי ויכוון אליהם סאו יו וויל גאו טאוערדס דעם. נאו וואט איז אפטער דעט? ענד דען יו וויל טעל דעט טו די פערסאן. דעטס די נעקסט סטעפ? אר די נעקסט סטעפ איז לייק מעיק אים מעיק שור מיקס איט אפ, דו ווייסט אז יענער דארף עסן אדער דאס מיט מילך. לעיטער ווי וויל פיינד אוט, לאמיר פארשטיין, דא רעדט מען פון די ידיעה, נאו איי טינק דעט די סעקאנד סטעפ איז וואט קאמס אוט פון די פירסט סטעפ סאם האו, דערס א טוירד סטעפ וויטש איז יו טיטשינג באט די רמב"ם סארט אוו סקיפס דעט סטעפ, איך האב געוואלט רעדן וועגן דעם, לאמיר לאמיר דזשאסט פיניש, לעטס דזשאסט פיניש די אנאלעדזשי. וצריך שידע מיענס טו סעי דעטס די אוטקאם. דעטס די לערנינג, איף יו גאו טו מעדיקל סקול דיס איז וואט דעי טיטש יו, די פרעקטיס איז נאך א זאך, ענד דערס מאר דיטעילס אוו די פרעקטיס דעט יור גאנא לערן אין פרק ד', פרק ג' ד' ברפואת הנפש, דעטס דערס העדער אווער דער, סאו עקספלעין בעטער די פרעקטיס אוו האו טו בי א דאקטער. דיס האול שטיקל איז דזשאסט דזשאסטיפייאינג וויי לכאורה רעדן אונז יעצט וועגן רפואה, סאו רפואת, לעטס סעי לכאורה רעדן אונז וועגן רפואת הנפש, תיקון המידות, וויי עם איי גיווינג יו א קורס, א ווערי שארט קורס אין די פארטס אוו די סאול? דאס קומט נישט דא אריין, איי לערן די פארטס אוו די סאול ווען איי לערן הלכות, ווי העד לאסט יער א קורס אן דיס, ווי נעווער גאט טו איט, באט ווי לערן די פארטס אוו די סאול דען, וויי איז איט קומט אריין מוסר סדר, קומט א אינגערמאן אריין אין מוסר סדר, און די רבי טעלס אים רבותי לעטס פירסט לערן סאם סייקאלעדזשי. פאר סייקאלעדזשי קומט נישט קיין מוסר, נאר היינטיגע צייטן איט מעיקס א לאט אוו סענס טו פיפל, פאר סאם ריזען, באט נאט געטינג אינטו ארגינג וויט דאס פיפל, רייט? באט שטעל דיך פאר און די גיי עסק יו וואט דו יו מין, איי טאט דיס איז א מוסר שיעור, יו גאנא טיטש אס האו טו ביקאם בעטער פיפל, וויי אר יו טיטשינג אס אבאוט פארטס אוו די סאול, דעטס א פילאסעפי שיעור. זאגט דיר דער רמב"ם, איי העוו א משל, כ'וועל דיר זאגן, כ'וועל דיר מסביר זיין מיט א משל. וואס איז דער משל? ס'איז אריינגעקומען א אינגערמאן אין מעדיקל סקול, און געזאגט איך וויל זיין א דאקטער, איך וויל ווען מענטשן האבן קענסער, איך וויל זיי קענען אויסהיילן, איך וויל ווען מענטשן האבן א קאפ וויי, איך זאל זיי קענען אויסהיילן, איך וויל ווען מענטשן זענען געזונט, איך זאל זיי קענען זאגן גוטע דייעטס, וכו', אלל די טינגס דעט א דאקטער העז טו דו. ענד די פירסט קאורס דעי גיוו הים א שיעור אין אנאטאמי, דעטס וואט די רמב"ם איז אסומינג דעט דעי דו, אר דעי שוד דו, ענד הי עסקס יו וויי. נאט אנלי אנאטאמי, דעי גיוו יו א שיעור אין ביאלאדזשי און האו די יומען באדי ווארקס און עווריטינג, און יו טעל אים וויי, ווייל איך האב געוואלט זיין א דאקטער, דזשאסט גיוו מי א ליסט, ווען מען איז קראנק נעמט מען די מעדעסין, ווען מען האט קענסער נעמט מען א צווייטע מעדעסין, דערס עקשעלי דאקטערס דעט געט אנלי דעט קיינד אוו עדיוקעישאן, באט דעי די רמב"ם אבוויעסלי דאזענט טינק דעטס א גוד עדיוקעישאן, גוד מעדיקל עדיוקעישאן, רייט? פארוואס פארוואס דארף ער דאס וויסן? די רמב"ם, אגעין די רמב"ם סקיפס די האול וויי, הי דזשאסט גיווס יו די משל און הי דאזענט גיוו יו די הוכחה. הי דזשאסט סעיז דו פארשטייסט די משל? ביי די משל ביסטו מסכים אז מען קען נישט זיין א דאקטער פאר מען ווייסט וואס זאכן זענען? ס'איז סברה, נו, אז מ'קען, אז ווילסט פיקסן וואס איז די סברה? די פארטס און די. פארוואס? כ'קען האבן א ליסט, כ'קען כ'קען קוקן אין די טראבל שוטינג סטעפס און טון וואס עס שטייט. לעצטע וואך האבן מיר געטרייט אויסצופיגערן די תירוץ פאר די שאלה. באט אין עני קעיס, דאס איז אן אנאלאדזשי, און ער זאגט אויב דו פארשטייסט דארט. די דאקטער קען נישט פיקסן מיט די ליסט? די רמב"ם וואלט געזאגט אז מ'קען אבער דו גייסט זיין א זייער א שלעכטע דאקטער. אקעי, זיין א שלעכטע דאס אויך. אין הכי נמי, ס'דא אסאך מענטשן וואס לערנען אויף תיקון המידות אן וויסן די חלקי הנפש און זענען טאקע שלעכט, דעיר בעד עט איט. אין הכי נמי, סאו האסטו שוין די משל מיט די נמשל און די קאנעקשאן. קענסט נישט. מסכים דינגסט זיך, כאפ נישט. איך מסכים, ער זאגט וויאזוי ווייסט מען? ס'געווען דא לעצטע וואך, איך געדענק נישט. ניין. סא, לעצטע וואך האבן מיר גערעדט וועגן דעם באריכות, איך סאו אפשר דארף איך נישט איבערחזר'ן, סאו מ'האט גערעדט וועגן דעם באריכות. ניין, איך געדענק נישט, איך דזשאסט טו סעי, אויב איך געדענק, אויב איך זאג אז מיר האבן געלערנט מיינט נישט אז מ'זאל עס טון נאכאמאל. איך זאג נאר אז דער רמב"ם זאגט נישט פארוואס, דער רמב"ם זאגט נאר א משל, א משל מיינט צו זאגן אלעמאל, דזשאסט האו דאז א משל ווארק, דזשאסט טו אנדערסטענד, אנאלאגיס, דער רמב"ם דאז דיס אלל די טיים, אריסטאטל דאז דיס אלל די טיים. וואס מיינט א משל? א משל מיינט, איך עסום אז ביי די משל פארשטייסטו שוין פארוואס. אלל איי העוו טו שאו יו איז האו דיס טינג איז סימילער טו דעט טינג, ענד דען יו קוד אפליי וואט יו נאו פראם דעיר טו העיר, רייט? אויב איך פארשטיי נישט די משל אויך נישט, האסטו מיר גארנישט אויפגעטון. און אויב איך פארשטיי נישט די שייכות פון משל און נמשל, פארשטייסטו אויך נישט, רייט? דערס טו טינגס דעט איט אסומס דעט איי נאו. דעטס וואי ואתה ידעת. דערס טו טינגס דעט ווי אסום ווי נאו. ווי אנדערסטענד וואי די רופא אוו די גוף דארף וויסן פאר טינגס, איי מעיד א ליסט, הי העז טו נאו נפש אדם בכלל, ביי די וועי, ניין, דאס דארף וויסן נפש אדם, דארף וויסן די מענטש. ער דארף וויסן די חלקים פון א מענטש, רייט? און ער דארף וויסן וואס מאכט עס געזונט, קראנק, און וואס מאכט עס געזונט. פאר, פאר דיפרענט פארטס אוו נאלעדזש. עפטערווארדס יו סטארט לערנינג טעקניקס אוו רפואה וויטש איז אנאדער נאלעדזש. דערס אלסא, נאו דעט יו נאו דיס, סאו וואט דו יו דו ווען סאמטינג איז בראקען, האו דו יו מעיק די אפערעישאן, דערס א לאט אוו מאר טינגס, נאט, איטס נאט אינאף טו נאו דיס, רייט? דיס איז דזשאסט די פרעלימינעריס, רייט? דאס איז די ערשטע פרירעקוויזיטס וואס מ'דארף וויסן, רייט? סאו, איך האב דיר געזאגט ס'איז דא א פילאסאפישע ריזן פארוואס מ'דארף דאס וויסן, איך קען זאגן בקיצור וואס איך טראכט יעצט, ס'איז דא א פילאסאפישע ריזן פארוואס מ'דארף דאס וויסן, וויטש איז דעט די דעפינישאן אוו וואט איז העלטי ענד וואט איז סיק קאמס פראם נאוינג וואט איט איז. פאר עקזעמפל, איף סאמאן טינקס דעט א איי איז דעיר טו בי ביוטיפול, דען הי וויל נאט בי א גוד איי דאקטער, סימפלי ביקאז הי מייט פעינט יור איי, היז גאנא סי סאמאן העז היז איי איז טו גרעי סאו פוט סאם בלעק פעינט ענד פעינט איט בלעק ענד נאו איטס ביוטיפול סאו הי סאלווד די פראבלעם, פראבלעם איז איך קען נישט יעצט זעהן בכלל, פריער האב איך געקענט זעהן אביסל יעצט קען איך גארנישט זעהן, באט ווער האט דיך געזאגט אז די אויגן איז פאר זעהן? רייט? דאס דארף מען לערנען קודם. ענד אוו קאורס די חלקים אלסא, איף איי טינק דעט יו סי פראם די ווייט פארט, דען איים גאנא בי הילינג די ראנג פארט, ווערי סימפל, דעטס לייק א פילאסאפיקעל דעפענישן, רייט? ענד סימס לייק דערס אלסא מאר דיטעילס, איט סימס לייק דיס פארט אוו די האול ענד פארטס אר אימפארטענט קאוז סאמאן קען סעי אקעי איים א איי דאקטער וויי דו איי ניד טו נאו אבאוט די האול באדי? סימס לייק דערס סאם אסאמפשען אזוי ווי אונז האבן געזאגט נפש אדם אחת דזשאסט לייק יו העוו טו נאו אלל אוו איט אין סאם סענס איווען דזשאסט טו בי קלעיר אין סאם סענס איווען איך גיי זאגן שפעטער אין די נעקסטע פרק אז מוסר באלאנגט נאר אין איינע פון די חלקי הנפש מ'דארף אבער אויכעט וויסן עפעס עטליסט וועגן די אנדערע חלקי הנפש קאוז יו העוו טו נאו די האול. קאוז איט אנלי מעיקס סענס. אין סאם סענס איט מעיקס סענס אין מאדערן מעדיסין, אין סאם סענס לעס. מ'דארף טראכטן וועגן דעם. דערס מעני ספעשעליסטס דעט דאנט ריעלי נאו טינגס. סאם פארט אוו איט, רייט. באט דעטס טרו. באט אלסא אין סאם סענס ווער ווערי ספעשעלייזד ענד ווי דאנט האוו טו נאו וואט יומענס אר פאר ענד ווי דאנט האוו טו נאו ס'איז דא וועגן דעם א פראבלעם. באט עניוועיס, שוין, דאס איז וואס די רמב"ם זאגט וועגן א דאקטער. איך דארף ענק זאגן א אינטערעסאנטע זאך אז דערס סאמטינג ווערי וויערד העיר. און ס'האט דא צו טון מיט הערות, איך געדענק נישט אויב מיר האבן גערעדט וועגן דעם גענוג אין די שיעור. ווער איז די דאקטער פון וועם מען רעדט יעצט? גאלינוס האסטו געזאגט פריער. ניין, יא, דעטס די דאקטער וואס די רמב"ם קוואוטס, אבער די דאקטער יעצט, די גוטע דאקטער וואס אונז גייען יעצט אויסלערנען, די רופא הנפש, ווער איז א רופא הנפש? יעדער מענטש, ניין? פילאזאף. היער איט סאונדס לייק עווערי מענטש, אזוי ווי ער זאגט אזוי מיין איך, ווייל ער רעדט דאך צו מיך. ער זאגט רבותי, ענק ווילן האבן גוטע מידות? אזוי ווי א דאקטער דארף וויסן, איך זאג אין רמב"ם, יו אר קאנפיוזד, איי דאנט אנדערסטענד וואט איז גאוינג אן היער, רבינו, איך האב נישט געזאגט אז איך וויל ווערן א דאקטער, לעטס סעי די אנאלעדזשי, די רמב"ם סעיז בפירוש דיס אנאלעדזשי שפעטער, רופא אין הלכות דעות, יו שוד נאו די לענגוויטש, מי שיש לו מידות שלעכטע זאל ער גיין צו לחכמים שהם רופאי הנפשות, רייט? געדענקסט די לענגוויטש? חכמים זענען רופאי הנפשות, וואטס חכמים מין? חכמים דאזענט מין ספעסיפיקלי סמארט פיפל, איט מינס לידערס, רייט? צום רעבן, גיי צום רעבן! סאו, איך קען ענטפערן פאר דער הייליגער רמב"ם, דו זאגסט, דו ווילסט מיך דא קאנווינסן, דיס איז אלל קאנווינסינג, רייט? יור די רמב"ם העיר וואנטס טו סעי א שיעור אן חלקי הנפש, וויטש איז א שיעור אין סייענס, לכאורה דיס איז א מוסר סדר, סאו אלל די בחורים און די בעלי מוסר טעלינג הים דריי נישט קיין קאפ, דאס איז נישט קיין סייענס שיעור, איך ווייס אז דו רמב"ם האסט ליב סייענס, נישט שטארק, ביי די סייענס שיעור וועסטו דאס רעדן, דאס איז די מוסר שיעור. זאגט דער רמב"ם, קוק, כ'האב א משל פאר דיך, א דאקטער דארף לערנען אנאטאמי, ענק ווילן זיין דאקטוירים פון די מענטש, דארף ענק לערנען אנאטאמי. גיי איך אים צוריק ענטפערן, רבינו רמב"ם, דו ביסט אביסל קאנפיוזד, דא איז נישט קיין מעדיקל סקול, ווי אר ווי אר אלרעדי די. די פעישענטס קאמינג טו יו, דו ביסט דאך אונזער דאקטער, רייט? לאמיר זאגן דו ביסט אונזער רבי דא, האסט געשריבן א ספר, דו ביסט אונז אין דיין ישיבה, אונז ווילן דו זאלסט אונז אויסלערנען ווי צו האבן גוטע מידות, אונז האבן נישט געזאגט אונז זאלן אונז אויסלערנען ווי צו ווערן דאקטוירים, דאס איז נאך א לעוועל, רייט? אונז קען זיכער זיין איינער זאגן איך איך וויל זייער גוט, איך וואלט געווען זייער שיין א דאקטער, וויסן גאנץ גוף האדם וחלקיו, איך וויל נישט זיין א דאקטער, דו דאקטער זאג מיך, נעם די מעדעסין, נעם יענע מעדעסין, נישט זיין. וואס וויל איך פון מיין לעבן האבן? אה, איים סופאוזד טו האוו ען ענסער אלסא? וואס איז שלעכט אז איך פרעג א קשיא? איי קען אנלי גיוו יו, איי קענט, איי דאנט האוו ען ענסער טו דיס קוועשאן, איי קען גיוו יו קאנטעקסט טו די קוועשאן. די קאנטעקסט טו די קוועשאן איז אז די רמב ם האט דא טוט דא זייער אינטערעסאנטע זאכן די גאנצע ספר. איך האב נישט געזאגט די שיעור דא אמאל? ניין. אז די גאנצע זאך איז אינטערעסאנט. עניוועיס איי שוד סטאפ סעיאינג דיס קאז איט דזשאסט מינס דזשאסט מעיק פיפל פיל בעד דעי שוד האוו נאון סאמטינג און קיינער ווייסט עניוועיס נישט. איך ווייס אויך נישט. ס'איז זייער ס'איז דא א זייער אינטערעסאנטע זאך וויטש איז, איך וויל זאגן א אינטערעסאנטע זאך, די רמב ם, אונז עטליסט טראכטן, אפשר די רמב ם האלט עס דא, איך בין נישט זיכער. די רמב ם נעמט דא איידיעס וואס זענען זייער בפירוש פאליטיקל איידיעס, אין אנדערע ווערטער איידיעס וואס אלעמאל רעדן פון א רבי מיט תלמידים, אדער א מלך מיט עבדים, אדער א לאו גיווער וואס געמאכט לאוס און אזוי ווייטער, און ער לערנט זיי אויס אין בית מדרש פאר די בחורים, פאר מענטש כאילו פאר אינדיווידזשועלס. דאס איז זיכער קלאר וואס ס'זעט אויס כמעט די ספר זיכער זעט אויס א ספר וואס ער טוט דאס, זיי האבן זיך משנה תורה, אונז לערנען עס עטליסט אלעמאל אזוי, אונז שטעלן זיך פאר אז אונז לערנען רמב ם, ער זאגט פאר א איד וואס צו טון. און נאכדעם הייבט ער אן צו זאגן פארשידענע זאכן וואס מיטאמאל דו מערקסט אז דאס איז נישט פאר מיך, דאס איז פאר די רבנים, זאלן די רבנים דאס לערנען. דאס איז פאר די מלכים, דאס זאלן די מלכים דאס לערנען. און אין א געוויסע סענס, די גאנצע טעאריע וואס ער האט געבויט דא אויף, איז נישט עכט א טעאריע פאר איין מענטש. ס'איז א טעאריע פאר א סאסייעטי, פאר א פאליס, פאר א שטאט. ענד די האול קאנסעפט אוו א רופא דעט העז טו נאו איז דעפענעטלי אבאוט די רבי אר הו איז אווער רבי? הו איז אין ענד אוו די דעי אווער רבי? די רמב ם אר אלטימעט משה רבינו די תורה. און די תורה איז דאך דא כדי צו טון תיקון הנפש ותיקון הגוף, אזוי ווי רמב ם'ס ביג סלאגאן אין חלק ג' פרק כ ז, כלל כוונת התורה שני הדברים תיקון הנפש ותיקון הגוף, וויטש אר דיס טו טינגס דעט ווער לערנינג העיר, אר נאט ריעלי, טו טינגס דעט ווער לערנינג העיר און לעיטער, רייט? און וואס ער טוט דא אין א געוויסע זין איז נישט נאר ער זאגט אונז וויאזוי צו לערנען די תורה, ער זאגט אונז אויך וויאזוי די טעמי התורה, רייט? וויאזוי די תורה, וויי די תורה איז די וועי איט איז, רייט? און איף יו אנדערסטענד למשל דעט מצוות אר די אלע חוקים אלע זאכן וואס די תורה זאגט זענען אויכעט עטליסט חינוך פאר תיקון המידות. אויב דו ווילסט פארשטיין ווי אזוי צו מאכן תורה דארפסטו וויסן די חלקי הנפש, אויב דו ווילסט נאר פאלגן די תורה דארפסטו נישט. און איטס ווערי קלעיר דעט עני א לאט אוו די טינגס דעט די רמב ם דאזענט דו סאטש א גוד סעפערעישאן אוו דיס אפען, קאז אין א געוויסע זין ער מאכט ער רעדט כאילו צו מענטשן ער רעדט צו זיי ווי וויאזוי די תורה דארף ארבעטן און איך ווייס נישט פארוואס עס קען זיין אז מ'טשטשט דאס בכוונה עס קען זיין אז מ'קען זאגן אסאך תורות איים דזשאסט גיווינג יו די קאנטעקסט פאר דיס קוועשאן איטס ווערי קלעיר דעט די קאנצעפט אוו א רופא איז די קאנצעפט אוו סאמאן הו איז טיטשינג סאמאן עלס דעט דאזענט נאו. ער דארף וויסן, אבער די אנדערע דארפן נישט וויסן. און די רמב ם דא געבט אונז די אינפארמעישן וואס די רופא דארף האבן, און ער געבט אונז די קאנצעפט, בכלל די קאנצעפט פון א רופא, וויטש איז, הי היד איט סאמווער, סאדענלי דער'ס א רופא. וואס קומט אריין א רופא? דו זיי די דאקטער און זאג מיך. ניין. ס'איז דא א רופא, און א רופא דארף וויסן, און און דורך דעם גייט ער קענען מחנך זיין די מענטשן, דורך דעם גייט ער קענען אויסהיילן די מענטשן, און אזוי ווייטער. די עקט, די גאנצע קאנצעפט פון א רופא, אז ס'איז דא אזא זאך א רופא פון תיקון המידות, איז א ריזיגער חידוש. יו וואודנט האוו נאון דעט דערס א קאנסעפט אוו א דאקטער דעט הי נאוס ענד הי טיטשעס יו אקארדינג טו וואט הי נאוס וויאזוי צו ווערן בעסער. וואס דאס איז די תורה אדער אדער די רמב ם אליינס אדער די משה רבינו אדער דער אייבערשטער ווען ער גיבט די תורה, האועווער יו אנדערסטענד איט. ווען די ספר איז געשריבן געווארן פאר למשל רבנים, לאמיר זאגן משנה תורה וואלט געשריבן געווארן, ווי וואלט עס געשטאנען אנדערש? דען דען איט וואלט הי קאוד האוו סעד איט קליערלי. אין אדער ווארדס די אדרעסי אוו דיס בוק איז סאמהאו אנקלעיר. איף איט וואלט בי אדרעסד קליערלי איט דאזענט סאונד איי דאנט נאו. רידערס דיידזשעסט מעדיקל בוק פאר דאמיס איז פראבעבלי מעיד פאר פיפל נאט טו בי מעד דאקטערס טו לייק. רייט ענד דערפאר איט דאזענט ריעלי סטארט וויט עקספלעינינג האו טינגס ווארק אר איף איט דאז אין א ווערי סימפליסטיק נאט אימפארטענט וועי וויטש מעיבי יו קוד סעי דעטס וואטס גאוינג אן העיר באט איט דאזענט ריעלי טאלק אבאוט נאו פארוואס נישט. דזשאסט טו בי קלעיר, טו גיוו יו א היסטאריקל קאנטעקסט פאר די קוועשאן, וויטש איי דאנט האלד אוו, באט די היסטאריקל קאנטעקסט איז, דעט די רמב ם, יו רימעמבער די רמב ם'ס הקדמה סעד דעט. הקדמה פון משנה תורה. ניין די הקדמה פון שמונה פרקים, מיר זענען יעצט שמונה פרקים, ביז נעקסטע יאר, ביז מ'גייט ענדיגן, יעדע ווארט גייט מען פארשטיין עט די ענד, יו וויל סי דער איז נאו עקסטרע ווארדס. זאגן איבעריגע ווערטער. דער רמב ם האט געזאגט אין הקדמה אז דער זאגט נישט דא קיין חידושים, יא? ער זאגט דאך מפי חכמים מפי ספרים וסופרים, רייט? וואס שטייט אין פריערדיגע ספרים, ענד ווי עקטשעלי נאו דאוז בוקס, רייט? וואט אר דעי קאלד? די רמב"ם העז א לאנג ליסט אוו פייוו דיפרענט טינגס דעט הי איז קוואוטינג פראם, באט עניוועיס, די פילאסעפערס אר אריסטאטעל אין סאם בוק קאלד די עטיקס ענד סאם בוק קאלד די פאליטיקס, און אפשר פלעיטא אין די רעפאבליק וואס די רמב"ם האט געליינט אביסל, און אזוי ווייטער, און נאך מענטשן וואס הייסן אויך חכמים אדער פילאסאפן ווי זיי הייסן ווי זיי הייסן זיי, פריער גערעדט וועגן זיי פאר די שיעור, מענטשן אזוי ווי אל-פאראבי. ענד ספעסיפיקלי אלל די איידיעס דעטס אין דיס בוק אר פראם די עטיקס, די ספר המידות לאריסטו, מכונה ספר המידות לאריסטו, זייער א הייליגע ספר, ס'איז דא אין אוצר החכמה, און. יא דאס איז אויף ענגליש, אוצר החכמה איז דא אויף לשון הקודש אויב דו ווילסט שטארק זיך ברעכן די ציינער אויף לשון הקודש וואס איינער האט דארט געמאכט. און מער, איווען מער ספעסיפיקלי, די רמב"ם זאגט אז ער גייט מעתיק זיין גאנצעטע לשונות פון ספרים ידועים, יענער ספר הייסט. פרקי המדינאי, דאס איז שמונה פרקים פון די רמב"ם, דער איז א בוק פראם אל-פאראבי קאלד טשעפטערס אר עיפאריזעמס, ווי טאלקד אבאוט דיס, פאר די סטעיטסמען, פאר די פאליטישען, פאר די פאליטיקעל ליעדער, ענד מאסט אוו דיס קוואוטס, ענד דזשאסט לייק ענד אלסא די עטיקס אוו אריסטאטעל סעיז עקספליסיטלי פאר די פאליטישען, און בפרט כל שכן די בוק וואס די רמב"ם איז, וויטש איז אלרעדי א סיכום אוו דעט וואס די רמב"ם איז אלמאסט קאפי פעיסטינג סאמטיימס, דיס פרק פאר עקזעמפל איף איי רעמעמבער איז מאר אר לעס קאפי פעיסטעד פראם דער, איז א בוק דעט איז עקספליסיטלי נאט פאר תלמידים אין ישיבה, איי מין פאר תלמידים מעיבי דעט מעיבי איטס פאר תלמידים באט תלמידים דעט אר פלענינג טו בי פאליטישענס אר טו בי סטעיטסמען טו בי פאליטיקעל לידערס. ענד פאר דעיר איט מעיקס א לאט אוו סענס טו טאלק אבאוט א דאקטער, איט סעיז, אריסטאטעל ליטערלי סעיז דיס, איף יו וואנט טו בי א פאליטישען יו העוו טו בי א פירסט א סייקאלעדזשיסט, פירסט יו העוו טו נאו האו די סאול ווארקס, ענד דעט מעיקס א לאט אוו סענס, ווען די רמב"ם קאפיס איט אינטו א קאנטעקסט ווער הי איגנארס די האול קאנסעפט אוו א פאליטישען, ער רעדט נישט וועגן דעם, ס'שטייט נישט דא אז די ספר איז צו זיין א פאליטישען, ס'שטייט עס צו זיין א נביא. פארשטייט זיך א נביא איז אויך א פאליטישען, באט דעט דאזענט סעי העיר. די רמב"ם סעיז דעט אין מורה נבוכים. דא שטייט עס נישט, דא שטייט עס נישט. מיינט א פאליטישען דעמאלטס א לעדזשיסלעיטשער? אויכעט, אבער אביסל מער. א ענפארסער? א פירער, פירט די גאנצע זאך, א מלך. א מלך. דער וואס פירט די מדינה, דער וואס פירט די שטאט. אויך א לעדזשיסלעיטשער. אזוי ווי גייסט יעצט זאגן איך ווייס אז אז וויאזוי הייסט ער נישט דאנטע וויאזוי הייסט ער וויאזוי הייסט איינער וואס איז א מאניפולעיטער דער דער בוק פון ניקאלא מאקיאוועלי. נו. אזוי מאקיאוועלי האט געשריבן זיין בוק נאר פאר די טווענטי פרינצעס די בוק די פרינצעס יא די פרינץ האט דאס נאר געשריבן פאר פרינצעס. האט נאר געשריבן פאר פרינצעס זיין בוק. די מאקיאוועליען. ער שרייבט א בוק וויאזוי זאלסט מאניפולעיטן וואס זאלסטו טון די עולם איז זייער טיפשים און זאלסט מאכן מלחמות זאלסט מאכן אזוי שרעק זיי אן און דאס. מעיבי, פירסטלי מעיבי, און מעיבי די אפאזיט, מעיבי הי ראוט איט טו מעיק חוזק אוו די פרינצעס וואטעווער, ווי דאנט נאו. פארוואס הייסט ער אזא שלעכטע מענטש דעמאלטס אז ער האט געהאט אזעלכע גוטע גיידענס? ווער זאגט אז ער איז געווען א שלעכטע מענטש? ס'הייסט ס'הייסט אז הייסט א מאקיאוועליען. מ'שרייבט א זאך. איז די לעסען פאר די רבי און די לעסען פאר די סטודענט אמאל איז די זעלבע איז עס איז עס גאנץ איז עס ס'איז נישט איך פארשטיי אין די משל עקזעקטלי פון א רופא און א נרפא איז עס אפשר אזא אישו אבער מען שרייבט א ספר שרייבט מען א ספרים ארנט עקשעלי אזוי דעזיגנעיטעד אזוי ווי היינט אפשר זעהן מאדערן מענטשן קענען שרייבן אקעי. ניין פונקט פארקערט היינט שרייבט מען מער פאר יעדער איך מיין צו זאגן מען קען שרייבן אויף צוויי לעוועלס ענד די קוועשאן אוו הו די פרינץ איז ריטען פאר איז א ווערי סיריעס קוועשאן אבער און. דו ווייסט וואס ס'איז? מ'קען נישט שרייבן פאר, איך נאכאמאל, איים טרייענג טו מעיק א דיפרענט פוינט, איים טרייענג טו עקספלעין אז איך האב נישט קיין פוינט, איך טריי צו זאגן אז און ס'איז נישט אינגאנצן אמת וואס די רמב"ם זאגט אז יעדער איינער דארף וויסן די חלקי הנפש. פארוואס? ווייל עט די ענד אוו די דעי דיס איז ריעלי די נפקא מינה. די נפקא מינה להלכה איז אז די רמב"ם פארשטייט אז אין א געוויסע זין משה רבינו וואס האט געגעבן מצוות, האט געגעבן די מצוות מתוך די ידיעה, און למשל ער האט געגעבן הלכות כשרות כדי מחנך צו זיין די חלק התאווה, און הלכות שבת כדי מחנך צו זיין די חלק ה וואטעווער וכו' וכו', ענד איטס גאוינג טו ווארק וויטאוט יו נאוינג איט. ביקאוז איטס אלרעדי מעניפולעטינג יו, נאט מעניפולעטינג יו, חס ושלום, איטס אלרעדי טיטשינג יו. דער רמב"ם הימסעלף, הי וואס א דאקטער, רייט? הי וואס א דאקטער. ווען ער וואלט זיך נישט גוט געפילט, כ'ווייס וואס, אויף זיין בעק, ער קען נישט זיך אליינס הילן, און ער גייט זיך היילן. נו. וואלט ער עפעס פארשטאנען אז עפעס דארף ער וויסן, ער איז א דאקטער גראדע, ער איז גראדע א דאקטער, יעצט אויף זיין בעק טוט אים עפעס וויי, סאו ער קען נישט. סאו ווער דארף וויסן? די רמב"ם אליינס דארף וויסן? ווייל ער ווייסט אליינס, ער ווייסט אליינס, איז דאך א סעלף דאקטער אין סאם סענס. ער גייט יעצט דאן גיין צו א אנדערע דאקטער, איטס אן היז בעק, הי קענט היעל הימסעלף, רייט? אקעי, באט ער קען אביסל זיין א סעלף דאקטער ווייל ער ווייסט אביסל ווי צו קוקן. די רמב"ם בעליווס דעט יו דו העוו טו נאו איט, איווען א נרפא שוד ריעלי נאו איט, איווען דאו א רופא קוד היעל יו, באט. יור סאמהאו נאט איי אנדערסטענד, סאו לעטס דזשאסט מעיק קלעריפיי דערס טו פוינטס, דערס וואן פוינט וויטש איז דעט איטס אימפארטענט, איי טינק די רמב"ם ריעלי בעליווס דיס אין לכל הדעות, ענד איט טאלקס א לאט אבאוט די חכמים זיינען שוין ארויף, סאו לאמיר סאו לאמיר סאו דו פארענטפערסט שוין א תירוץ, אבער די איין שאלה איז אז די רמב"ם סקיפט די פארט, און זיכער אין שמונה פרקים ער איז נישט מסביר בכלל אז ס'איז דא אזא זאך א רבי וואס ווייסט מער ווי די תלמיד. הי עסומד דעט היז לייק טיטשינג טו עוועריוואן איקוועלי ענד דיס בוק איז פאר שור נאט ריטן פאר די רעבעס איטס א עקזאטעריק בוק איטס פאר שור ריטן פאר די איך האב געזאגט פאר די משניות שיעור אידן דאס וועמען די רמב"ם שרייבט דא ער שרייבט נישט קיין סודות פאר פאר די פאליטישאנס און נישט נאר ער שרייבט נישט די סודות ער שרייבט נישט אפילו אז ס'איז דא אזא זאך אז ס'דא זאכן וואס דו פארשטייסט נישט יו העוו טו ריעלייז די רמב"ם איז ווערי אינטערעסטינג וואט היז דואינג לעיטער אין די ענד אוו די בוק הי דאז סעי סאם טינגס דעט איים נאט גאנא עקספלעין העיר, באט די רמב"ם נעווער דאז דיס, דיס איז אנאדער הערה אויף די פאליטיקס אוו די רמב"ם רייט, אונז קענען זייער אסאך רעבעס וואס פארקויפן זייער קלאר, די רבי ווייסט אדער די תורה ווייסט, ווער נאט איווען די רבי, באט די ארידזשינעל רבי משה רבינו האט געוויסט טעם פרה, אונז דארפן נישט וויסן, ס'איז בעסער אונז זאלן נישט וויסן. און בשם דיס סיקרעט נאלעדזש דעט דעי העוו, אר סיקרעט קאמענד דעט דעי העוו, דעי גייד אס. זיי זאגן אונז בשם, און זיי זאגן אונז נישט קיינמאל אז ס'דא עפעס א, ס'דא א נאלעדזש, דארפסט נישט אפילו וויסן אז ס'איז דא א נאלעדזש. שטייט אז מ'דארף טון, און שוין. חק, חק ולא יעבור, רייט? דיס איז וואן קיינד אוו חינוך. קיינד אוו, קיינד אוו עדיוקעישאן, קיינד אוו פאליטיקס, רייט? למשל אויב, ווער טוט די סארט פאליטיקס? אבאמא, רייט? די מומחים זאגן אזוי, אונז דארפן זיי פאלגן. רייט? נא, כ'מיין ערנסט. איי טאלד יו פיטער עדעמסאן ראוט א האול בוק טו דזשאסטיפיי ליבעראל עקספערט פראם אלפאראבי. ווערי פאני, באט דעטס וואט הי דיד. קאוז די היינטיגע סיסטעם. פראם אלפאראבי. פראם אלל דיז אבן רושד מאוסטלי, באט ביקאוז די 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 נא נא, דזשאסט עקספלעין, די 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 אבאמא, כ'ווייס נישט. די אין סאם בראד סענס די די קיינד אוו פאליסי די רעטאריק אוו איך מעג דאס זאגן דא, די קיינד אוו רעטאריק וואס די די סאו קאלד ליבעראל קאנסענסוס, ניאו ליבעראל, וואטעווער איט איז, פארקויפט איז נישט אז איך גיי דיך מסביר זיין וואס איז גוט און אונז גייען וואוטן דערפאר. יור גאנא וואוט פאר די גיי דעטס גאנא עסק די רייט רב די קוועשאן. איטס עקספליסיט, ס'איז נישט, דעטס די רעטאריק, ענד אוו קאורס קיין ווער וועלכע משוגענער וויל גיין קעגן די מומחה, ס'מאכט סענס, באט דאס וואס ער פארקויפט, רייט? סאו דו דארפסט פאלגן, די פאוטשי האט געזאגט, איך ווייס נישט ווער זאגט, דארפסט פאלגן, פארוואס זאלסטו אים פאלגן? ווייל ער ווייסט בעסער פון דיך, רייט? יו דאנט האוו טו נאו נאטינג, זעקס פיס זאל זיין זעקס פיס, ער וועט זאגן מארגן זיבן פיס זאל זיין זיבן פיס, דאזענט דאזענט האוו טו דזשאסטיפיי טו יו, היז נאט היז נאט איווען טרייאינג טו דזשאסטיפיי טו יו, היז אנלי דזשאסטיפייאינג איט ביי היז קרעדענשעלס, היז מומחה'שאפט, און ס'איז ריכטיג, רייט? און און מיין און וואן אוו אווער אווער טיטשערס אוו פילאסעפי, היז נעים איז פיטער עדעמסאן, ס'האט א זייער שיינע פאדקעסט וואס הייסט די היסטארי אוו פילאסעפי וויטאוט עני געפס, האט געשריבן א גאנצע בוק קאלד. אה גאש, איטס טייטל איז עמעיזינג. איך גיי דיך שוין זאגן ווי ס'הייסט. פיטער אדעמס, נאו הי ראוט א היסטארי אוו די פילאסעפי בוק. סא, איטס קאלד דאונט טינק פאר יורסעלף. און היז א ליבעראל, היז א גרויסע אבאמא וואוטער קיינד פון מענטש. ליבעראל, און הי ראוט א בוק קאלד דאונט טינק פאר יורסעלף. און די האול איידיע אוו דיס בוק איז טו דזשאסטיפיי וויי יו שודנט טינק פאר יורסעלף. און דערס א בעיסיק קאנטראדיקשאן, ביקאוז עוועריוואן, די האול ענלייטענמענט איטאס איז די אפאזיט אוו דיס, וויטש וויר סופאוזדלי אן די סייד אוו די ענלייטענמענט. סאו וואס גייט דא פאר? די תירוץ איז אז אבן רושד האט שוין מסביר געווען אז אוודאי עס וואלט געווען בעסער אז יעדער איינער זאל האבן אמונה פון חקירה, אבער רוב מענטשן קענען נישט, ענד דערפאר די רעשענעל טינג טו דו, דעי דאנט סעי איטס נאט רעשענעל רייט, איווען די רמב"ם, דעי דאנט נעווער סעי איטס נאט רעשענעל מ'דארף גלייבן, די רעשענעל טינג טו דו איז טו טראסט די עקספערטס. די רמב"ם איז נאט א ריעל אבן רושד פערסאן. אין דיס סענס, און פראם דיס, אין דיס, דיס שטיקל אוו אמונה פשוטה, הי דעפענטלי האלדס לייק דיס, אין די סענס דעט, דערס א לאט אוו, איך קען נישט, און הי טינקס דעט א רעגולער פערסאן שוד טראסט די עקספערטס, און דעטס די קארעקט ענד רעשענעל טינג טו דו, דעטס דעטס נאט אמונה פשוטה רייט, איטס רעשענעל, דאס איז די שכל'דיגע זאך צו טון, אבער דער וואס איז יא ביכולת, אם נשאך לבך לעלות למעלות העיון, איז מחויב, לייק אבן רושד ראוט א תשובה להלכה, צו זאגן אז יעדע איינער איז מחויב צו לערנען פילאזאפיע ווער ס'קען, נישט יעדע איינער, דאס איז אינטערעסטינג קיינד אוו הלכה, די רמב"ם דעפענטלי האלדס לייק דיס, דאזענט הי רייטס איט אלמאסט בפירוש אין היז הלכה ספר איווען, און פאר שור הי רייטס אין מורה נבוכים דעט הועווער איז ביכולת איז מחויב טו לערן פילאזאפיע, איז מחויב טו נאו די ווייז אוו עווריטינג, באט עוועריוואן עלס איז נאט מחויב, איטס דיפרענט חיוב ידיעת השם איז דיפרענט האס טו לעוועלס דעט טו בי, ענד ענד דעטס וואט איים געטינג בעק טו, דעטס וואן קיינד אוו וועי רעטאריק דעט יו קוד העוו. יו קוד סעי די רעשענעל טינג אר יו קוד איווען סעי לייק ווי דעי אר סעינג יו דאנט האוו טו בי רעשענעל יו דזשאסט האוו טו פאלג מי ווייל איך ווייס בעסער און שוין רייט? און די רמב"ם אין היז אין דיס בוק איז נאט דואינג דעט און הי עקשעלי אלמאסט נעווער דאז דיס. דיס איז אינטערעסטינג די רמב"ם עקשעלי נעווער דאז דיס אלדאו הי בעליווס דיס לייק איי טאלד יו די מורה נבוכים שטייט דאס באט אין היז עקזאטעריק בוקס אין די בוקס דעט הי רייטס טו עוועריוואן דאזענט סעי אין משנה תורה עווער אונז גלייבן אז ס'דא א גאט ווייל די חכמים האבן אזוי געזאגט און דער סמארטער דען אס. די רמב"ם ווייסט ווען זאגט די רמב"ם איז שוין קלוגער פון אונז ווייסט די רמב"ם אליין זאגט דאס נישט וואס זאגט די רמב"ם? ענין מסורה. אקעי די רמב"ם ווערי קליערלי וואנטס טו דו סאמטינג דיפרענט אין אלל אוו היז. פאבליק בוקס, אין אפען בוקס, הי סעיז, איך גיי דיך מסביר זיין פארוואס ס'איז דא א גאט, יסוד היסודות, אויב ס'וואלט נישט געווען וואלט נישט זיין. איף יו וואנט טו ביי דיס בוק דען טינק, איף יו דאנט וואנט טו ביי דיס בוק דען ריעד די בוק ענד דאנט טינק. סאו בעיסיקלי איינער וואס ליינט זיין בוק איז זיך שוין מחויב צו ווערן א עקספערט. אה דערס נאט דערס א פראבלעם ביקאז איי קענט בי ען עקספערט אין עווריטינג און וואטעווער, איי קען בי ען עקספערט אין ווערי פיו טינגס. יא, סאו די רמב ם טוט א זייער אינטערעסאנטע זאך, איך מיין אז דא איז די רמב ם, איי טינק דעט דיס איז, דיס איז מיי טעארי, איי דאנט, איים נאט שור אבאוט דיס, איך זאג נאר. איך מיין אז די רמב ם, יו קוד סעי טו טעאריס, דא צוויי טעאריס וואס מ'קען זאגן, איינס איז אז דאס איז די רמב ם'ס קיינד אוו מעניפולעישאן. דיס איז קיינד אוו, ביקאז הי טינקס פיפל, נאועדעיס דערס מעני פיפל רייט, ס'דא ס'דא מענטשן וואס זיי האבן ליב אז די רבי זאל זאגן און מ'דארף גלייבן און שוין, דערס פיפל דעט לייק דעט, וויי? ביקאז איטס איזיער, מ'דארף נישט טראכטן גארנישט, אפילו נישט צו ווער וועלכע איז די ריכטיגע רבי, דו כאפסט? וויאזוי ווייסטו אז דאס איז די רבי? כ'ווייס נישט. טאר נישט גלייך טראכטן דאס אויך נישט. און ס'דא אנדערע מענטשן וואס האבן זיי זייער פיינט, סאו וואס טוען זיי? זיי גייען צו אנדערע רעבעס וואס יענע רעבעס זאגן ניין חס ושלום אונז גלייבן נישט גארנישט, אונז גלייבן נאר וואס די שכל ווייזט, וואס מ'קען אויפווייזן, ענד דען דעי פארגעט טו ווייז אויף. לאט אוו סאטש פיפל, מעני סאטש קעיסעס. פארוואס? ווייל ער האט נישט געדארפט די הוכחה, די הוכחה טעיקס טו מאטש, לאט אוו ווארק, באט הי נידס טו בי טאלד, אר מעיבי עקספלעינד אין סאם ווערי סימפליסטיק פארם די הוכחה איווען. איך מיין איך גיי בעצם גלייב וואס איך טראכט. ווי אזוי האב איך געטראכט? וואס איז א חילוק? איך גלייב וואס איך טראכט. און די רמב ם סיעמס טו בי דואינג סאמטינג קלאוסער טו דעט. דעטס א סיניקל וועי אוו סעיאינג איט. הי דאזענט וואנט יו טו טינק דעט יו בעליוו אין גאד קאוז הי טינקס דעט דעט וואלד בי בעד. אר דעט הי ריעלי טינקס דעט. הי טינקס דעט דעט פיפל, קאוז אלסא אין די ווארלד דעט הי איז ליווינג איטס טרו. קאוז איף יו איף די מוסלים קאמס רייט די פאלעמיסיסט די גיי קאמס טו יו און זאגט פארוואס גלייבסטו אין משה און נישט מוחמד? דאס הייסט אונזערע זיידעס האבן אזוי געזאגט די רמב ם איז קלוגער פון ענק. און יו סעי וואט? ביסט א נארמאלער מענטש? דארפסט דאך טראכטן, ס'איז דאך געווען נאכדעם מוחמד האט געזאגט. די רמב ם זעיס יו נאו וואט? איים גאנא סאלוו יו פראם דיס האול דיסקאשען. דאונט דיסקאס דיס, דזשאסט סעי אונז גלייבן וואס אונז מיינט, די רמב ם סעיס עס בפירוש ביי די וועי אין איגרת תימן, דיס איז וואט יו שוד ענסער די מוסלים. ווי סארט איט ארסעלף, וואט דו יו מין ווי סארט ארסעלף? הי איווען סעיס די כוזרי סטייל פרוף, וואטעווער איט איז, באט די פוינט, היז פוינט איז טו געט פעסט דיס האול דיסקאשען אוו וויטש אוטאריטי איז קארעקט, קאוז הי טינקס דעט הי קענט ווין דעט דיסקאשען. ענד וויי איז דעט? ביקאוז הי דאזענט ליוו אין א קלאוזד ענאף סאסייעטי, רייט? ווייל ער ווייסט אז אויב מ'וועט זאגן חכמים וועט יענער זאגן ס'דא אנדערע חכמים וואס זאגן אנדערש. אונז ברוך השם ווייסן נישט אז ס'דא אנדערע חכמים אונז קענען דאס זאגן. באט די רמב ם האט דאס נישט געקענט זאגן בתור פאלעמיקס האט ער געמוזט זאגן אונז ווייסן אזוי און שוין פטור אן עסק. צו ווייסן עס טאקע דעטס אנאדער קוועשן באט עטליסט דעטס וואט הי סעד. נאו דאס איז די סיניקעל פשט. סיניקעל פשט, חס ושלום מ'טאר נישט דאס גלייבן וואס איז סיניקעל. וואס איז א בעסערע פשט? אז די רמב ם איז געגאנגען מיט די וועג פון משה רבינו, די עכטע וועג פון משה רבינו, וויטש איז נאט וואט די רמב ם סעיז אין מורה נבוכים אבאוט משה רבינו. און די עכטע וועג פון משה רבינו איז מי יתן כל עם השם נביאים. און די רמב ם רייטס היז, רימעמבער אווער הקדמה טו דיס בוק, די גיי איז זיין א נביא, האי מאן לבעי למהוי חסידא דלקיימא לדאבות, און אוו קאורס א נביא, ביסט משוגע? הלוואי א, ווי גייט ליפא שמעלצער א פשוטע איד. א נביא? אר יו קרעיזי? א נביא? די רמב ם נאוס א נביא איז א חכם גיבור ועשיר, הי העז טו ליעד, מ'דארף קענען זיין משה רבינו וואס נעמט ארויס די אידן פון מצרים, ביסט אראפ פון זינען? א נביא? דיס איז וואט הי סעיז, דו גייסט זיין א נביא. ליסן האו יור גאנא נאו האו די פערסאן ווארקס ענד יור גאנא נאו וויי דערס א גאד יור גאנא נאו עווריטינג. ענד דיס איז די משה רבינו'ס שיטה וואס טו נאט דזשאסט טו טעל פיפל הי ריעלי וואזנט אינטערעסטעד אין מעניפולעטינג עניוואן. ער האט עכט דאס געוואלט. אה מען קען נישט? סאמטיימס הי געטס סטאק אקעי ענד דען הי געטס פראסטרעיטעד ענד היטס די ראק אלל קיינדס אוו פראבלעמס באט דיס איז ריעלי ריעלי וואנטס דיס. ענד דערפאר ווען הי גיווס אס דיס סימפליסטיק לעוועלס אוו פרופס הי ריעלי וואנטס יו טו אנדערסטענד איט עז א פרוף. ענד אוו קאורס יו נאט יו דאנט אנדערסטענד איט פולי, טריי, דו האלטסט שוין בעסער, דו פארשטייסט אביסל, פארשטייסט אביסל בעסער וואס איז געשען נעכטן רייט? ער וויל נישט עכט אז די און די רמב ם'ס רימעמבער יו רימעמבער סאמטינג ווערי וויערד רייט? די רמב ם סעד רייט דיס איז די וואן די רמב ם ראוט א בוק קאלד משנה תורה פארוואס? א יעדע איד קטן וגדול איש ואישה זאלן קענען כל התורה כולה רבונו של עולם פארגעט דעט די רמב ם'ס האול טעארי וואס דעט דיס איז סנהדרין דיס דיסענטרעלייזד פאוער דעי דיסייד סאו וויי דאז עוועריוואן האוו טו נאו עניטינג? דעי שוד דזשאסט סענד א לעטער טו די גאונים לייק דעי דיד אנטיל דען ענד דעל טעל דעם וואט טו דו. הי דאזענט וואנט דעט. הי וואנטס דיס סאו קאלד דעמאקראטייזעישאן אוו נאלעדזש, באט נאט דעמאקראטייזעישאן קאוז דעמאקראסי איז די ווארסט פארם אוו גאווערמענט. הי וואנטס איטש פערסאן טו בי א קינג, רייט? באט יא, קאלד טעאקרעסי. השם אלקיכם מלככם. נאט דעמאקרעסי. באט על כל פנים, באט דיס הי סיעמס טו ריעלי בעליוו דעט, הי דאזענט, און דיס איז וואט סעפערעיטס הים ווערי מאטש פראם דיס היז מוסלים טיטשערס דעט אבסעלוטלי דו בעליוו אין וואן פערסאן אין די ענד אוו די דעי דעטס גאנע בי די לערנעד קלעס ענד דעיר גאנע טעל עוועריוואן עלס וואט טו דו. די רמב ם נעווער טאלקס אבאוט סאטש א קלעס. די רמב ם וויל אז יעדע איד זאל דאס זיין, פארשטייט זיך נישט יעדער איינער קען זיין, באט ער טרייט, אפילו עס איז נישט רעאליסטיש, ער טרייט, און ער פרעזענט א גאנצע צייט יעדע איד קען זיין אזוי ווי משה רבינו, עס איז מפורש אין הלכות תשובה, און דיס האול בוק סעיז דיס אלסא, און איווען מאר קלעיר אין שמונה פרקים, איטס עמעיזינג, יו כאפ וואטס גאוינג אן, די מאר די רמב ם איז ספיקינג טו די המון עם, די מאר הי קלעימס דעט עווריוואן קען בי משה רבינו, ביקאוז אין מורה נבוכים איט סעיז קלעירלי דעט נאט עווריוואן קען בי משה רבינו, באט די משנה תורה און אין שמונה פרקים איט סעיז עווריוואן קען בי משה רבינו. אין מידות. ניין אין אלעס. וואס האלט דיך איין? פארוואס זאגסטו תירוצים? דער רמב"ם זאגט קלאר אין אלעס. ביסט אזוי וואריד אז סתם אזוי משה רבינו, ווען דו וועסט אנקומען דארט וועט מען טראכטן וואס די וואס טון מיט די עיקר פון, מען דארף טרייען. באט און פארוואס זאגט ער דאס? איך טראכט אסאך מאל פונקט פארקערט, איך טראכט אסאך מאל אז ס'קען אפילו זיין אז דער רמב"ם אין מורה נבוכים מעניפולעיט די חכמים, דער'ס אלסא סאטש א טעארי אבאוט די רעפובליק. זינט דו ביסט אזא גרויסער חכם, דיך פאסט נישט אז מ'זאל דיך אויסלערנען עפעס, ווייסטו וואס? דיך מיינט מען נישט, מ'מיינט דיך אויך נישט, דו זאלסט אויך זיין משה רבינו. דעטס א טוירד לעוועל אוו מעניפולעישאן, באט איטס אלסא מעניפולעישאן סאו ווי שודנט סעי. על כל פנים, וואט ווי שוד סעי איז, דעט איט סיעמס טו מי אימפארטענט דעט רמב"ם ריעלי וואנטס עווריוואן טו בי א רופא. איי דאנט העוו, דיס איז ספעקולעישאן, אלל ווערי קליערלי ספעקולעישאן, באט איטס דזשאסט עז מאטש ספעקולעישאן עז די פירסט פשט וויטש איז דעט דיס איז סאם קיינד אוו מעניפולעישאן ענד היז היידינג די פעקט, איך כאפ די רמב"ם איז היידינג בכלל די פעקט דעט דער איז א פאליטיקס. וויי וואוד הי הייד די פעקט דעט דער איז א פאליטיקס? סאמטינג סיעמס לייק א בעד טינג. סא יעדער איינער פארשטייט, דער רבי פארשטייט און ער זאגט אונז וואס איז שלעכט וועגן דעם? סאטש א ריזענעבל טינג ענד די רמב"ם נעווער סעיז איט. וואט דו יו מין הי היידס דער'ס א פאליטיקס? ער זאגט אז ס'איז דא, אז ס'איז דא אזא זאך אז דער רבי ווייסט און ער זאגט דיך, דאס איז וואס איך רוף פאליטיק, אז נישט יעדער איינער ווייסט פשוט די אמת און ער טוט דער אמת, נאר דער רבי זאגט און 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 דארף אים פאלגן ווייל ווייל ער איז בעסער פון דיך אדער ווייל דער אייבערשטער האט גערעדט צו אים וואטעווער איט איז. דער רמב"ם נעווער סעיז טינגס דיס וועי. און פארקערט, ער זאגט יא זאכן אזוי נאר אין מורה נבוכים, אפאר פרקים אין מורה נבוכים שטייט עס אזוי. באט אין היז אופען בוקס הי נעווער טאלקס לייק דיס, און וויי נאט? ס'וואלט געווען פארקערט וואלט געמאכט סענס, רייט? אז פאר די עולם זאל מען זאגן און דערס נאטינג ראנג, לייק איי סעד, יו קוד מעיק א סיניקל טעארי אוו וויי דער וואלד בי סאמטינג ראנג, וואלד בי בעד פאלעמיקס טו סעי דעט. באט קאם אן, מ'קען נישט טרעפן קיין תירוץ. וויי דאזענט הי סעי דעט? איך מיין אז ער וויל אמת'דיג איז עכט, ענד איי העד א דיפרענט טעארי דעט דיס העז טו דו וויט די חורבן בית המקדש, א פיו וויקס אגאו דער איז א דיפרענט טעארי דעט איז א בעד טינג, באט טודעי איטס א גוד טינג, ענד. גייט זאגן אז איך האב יעדע וואך א אנדערע טעארי? איך ווייס נישט. איך האב יעצט געזאגט קלאר אז ס'איז דא דא א שאלה, דזשאסט טו בעק אפ ענד פיניש וויט דיס וויט דיס טינג, ווי סטארטעד וויט אדער טינגס באט איים גאנא מעיק א סיכום אנלי אוו דיס לאסט טינג דעט איי סעד, וויטש וואס דעט די רמב"ם דידענט עקספלעין וויי תיקון המידות איז ריפוי הנפש, הי עסומד דעט ווי נאו דעט, וואט הי עקספלעינד וואס וויי ווי העוו טו נאו ביפאר ווי דו די רפואה ווי העוו טו נאו די סייענס, די אנאטאמי סאו טו ספיק אוו די באדי אר די סאול, רייט? ענד הי עקספלעינד איט וויט א משל אוו א רופא, וויטש איז א בעד משל ביקאוז לכאורה ווי דאנט העוו דאנט העוו טו בי א רופא ווי דזשאסט העוו טו בי די פעישענט, רייט? און איך האב געזאגט וועגן דעם דריי תירוצים. וואס זענען די דריי תירוצים? קודם האב איך געזאגט אז דאס האט א קאנטעקסט, פאר זאגן די תירוץ, איך ווייס נישט אויב איך האב א גוטע תירוץ, איך האב נאר געזאגט אז די קאנטעקסט דא איז אז די רמב"ם רעדט, קומט פון א טראדישן וואס רעדט וועגן דעם ווי פאליטיק, אריסטו און אלפאראבי רעדן וועגן דעם בתור א רופא וואס איז די רבי, אזוי ווי די רמב"ם רעדט חכמים און מענטשן וואס זיי פאלגן, און די רמב"ם איגנארט יענע פארט, סאו דאס איז שטערקער געמאכט די קשיא, אדער קלארער געמאכט די קשיא וואס גייט דא פאר, פארוואס די רמב"ם האט קלאר נישט גערעדט פון א רופא מיט תלמידים מיט מענטשן, און ער רעדט כאילו אונז זענען די רופא. און די טעם פון דעם האב איך געזאגט אז ס'קען זיין איין זאך אז ער האט געהאלטן אז ס'איז בעסער אז מענטשן זאלן זיך איינרעדן זיי טוען אז זיי ווייסן אליינס אינסטעד פון וויסן מיינען אז זיי טוען ווייל זיי גלייבן די דאקטער, רייט? צווייטע זאך האבן זיי געזאגט אז אמת'דיג די רמב"ם גייט מיט משה רבינו'ס שיטה אז כל עם השם נביאים און ער גלייבט נישט אמת'דיג אין די מעניפולעישן טעארי, יענץ איז יענץ איז אבער די און ס'קען אפילו זיין א דריטע זאך אז יענעם טעארי איז א בדיעבד די זאך וואס מ'זאגט פאר די חכמים וואס האלטן זיך צו קלוג צו פארשטיין די תורה, אבער אמת'דיג דארף יעדער איינער זיין א חכם און יעדער איינער דארף זיין א רופא. און יעדער איינער דארף פארשטיין אלעס. חזק וחזק ונתחזק.